Oh, müssen mer nummel stoppen? Müssen mer nummel stoppen? Müssen mer nit stoppen? Müssen mer stoppen? Müssen mer nit stoppen? Ich weiß doch aa nit. Ich weiß, Moment, Entschuldigung, Entschuldigung, erstmal, ich weiß nit, dass die Zeit jetzt schon wieder vergangen ist. Ich weiß, Moment. Wieso hör ich mich überhaupt selber schon wieder? Halt doch dei Maul, halt doch mal dei Maul, Birger. Halt doch einfach mal dei Maul. Na, Moment. Hawwe, ich bin's, de Birger! Trink erst einmal. Schön mit Kompressor im Mikrofon. Damit a schön der Ton ankommt, wo er hin soll. Moment. So richtig geil anreite, dass jeder schon lästig ist, bevor es überhaupt anfängt. Ja, genug was, mei erste und letzte Energie aus Österreich. Special Grüße aus Österreich, merci für die erste und letzte Donation. So, bevor wir anfangen, Alter, bevor wir heute zum Zocken anfangen um 10 nach 8, hab ich grad was erfahren vom Hans T. Wo ich nicht verstehe, warum hab ich das nicht mitgekriegt. Ich befass mich mindestens 30 bis 60 Minuten mit irgendwelchen Gaming-Informationen und News am Tag und ich krieg nicht mit, dass was Bestimmtes announced wurde. Für die Leute, die wieder kein Breckerl Englisch kennen, announced heißt so viel wie angekündigt. Und solang das kein Fake-Trailer nicht ist, was ich nicht glaub, das ist schon am 17.10. gekommen, wieso weiß ich das nicht, wieso wird da nirgendwo drüber geschrieben? Ich weiß nicht. Ich glaub, dass es eine Lüge ist. Ich glaub, ich bin getrollt worden. Warte mal. Ich glaub, ich bin getrollt worden. Moment, Moment, Moment. Herr Jodl, der, vergelt's Gott, Zückel. Jetzt pass Obacht, jetzt pass mal Obacht. Nein, nein, bin ich noch nicht dazu gekommen. In den letzten Tagen hab ich keine Zeit mehr zum Fernsehschauen gehabt. Wie lange machen wir das jetzt? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, bis ich endlich zu arbeiten aufhören kann. Flo, was soll ich sagen, hör halt auf mit die goldenen Donation-Rahmen, Alter. Vergelt's Gott, du weißt, dass ich sag schon gar nichts mehr. Servus, grüß mal den Sascha bitte. Sasch! Hey, ich bin's, der Birger, grüß vom Scheiß, jetzt steht's mir dort, aber der Dampfexpress, Alter. Alter, hast du dein Mikro auf Vollempfänger gestellt? Das ist wichtig, Alter. Solange das da bei mir nicht in den roten Ding ausschlägt, ist bei euch alles in Ordnung. Könnt ihr wunderbar die Lautstärke anpassen, ne? So. Irgendein Kasperl hat da irgendwas vom Oger geschrieben. Haben wir schon wieder Preißen herin, ja? Die, wo bloß die Sprache kennen, meinen, ich hab irgendwas mit dem, das, ja gut. Nein, da fangen wir gar nicht an. Nein, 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 Alter, nein. So. Mir ist zu Ohren gekommen, ich mein, das hätt mich gewundert, wenn ich das nicht mitgekriegt hätt, dass irgendwo Resident Evil 8 announced ist, das ist ja totaler Blödsinn. Totaler Blödsinn. Pass auf, da gibt's die Gichteltröte. So. So. Ja, auf Twitch ist lauter als auf YouTube. Echt, oder was? Ja, ich hab den Sound ein bissel angepasst. Stresst euch aber nicht, ich hab den Sound ein wenig angepasst. Ihr habt euch letztes Mal zu Recht übrigens, zu Recht. Alter! Alter! Mimo IMOG Gold, haha. Flo. Stop it, das ist jetzt, Hoi wieder, Birger. Jetzt ist eine Ruhe für heute und für den Rest vom Monat. Ist das in Ordnung? Flo, fix Mari, merci, Alter. Ich weiß nicht. Alter, jetzt chillt's mal, was ist schon wieder los? Hey, da, das ist so krass, es geht mir immer noch in den Kopf rein. Es wird mir nie in den Kopf reingehen, es wird nie. Habe der Birger, dut mer leid, dass i de letzten 2 Monat zuschauen hob kinna, aber mir is aus Zeitgründen net ausgange. Bin jetzt wieder VOI dabei. Geh frei mi narrisch. Schene Grieß aus Zeifing. Teufelsgruß, helle Hautfarbe. Ich bin ein Rasenschwein. So, Regel Nummer 1, müssen wir die Donations leiser machen. Die hab ich vergessen, dem Sound anzupassen. Die werden natürlich aufskaliert ohne Ende, was jetzt auch mit dem Game Sound passiert. Vaterkiller, der, und sagst mir wieder was? An was? Meine Leute, jetzt schätze mir, wie soll ich denn auf irgendwas antworten, Alter? Heute geht's wieder rund. Ja, das fürcht ich. Oder hast du dein Mikro auf Volksempfänger gestellt? Ist der Ton in Ordnung? Ist der Ton in Ordnung? Ja, da ist der Mikrofonsound so in Ordnung. Wenn ich nicht grad Vollgas einblähe, ich mein, dann geht kein Mikrofon. Aber schon, da hängt der Haar dran. Ja, da hab ich heute Nachmittag mein Beidel dran gerieben. Ja, die sind so lang und grau. Geh in die Garage und hau die Kugel mit dem Hammer zusammen. Nein, das meine ich aber. Sie haben dann Standard, einer schon fertig. Nein, was ist denn der Volksempfänger? Eher der 1930 Filter im Mikro aktiviert. Ist so schlimm? So schlimm? Ton ist am Arsch, zu übersteuert, Birger Beste. Gut, Kinder, dafür hammer da. Mir, noch mehr Volksempfänger. Ich komm ja noch a bissel, jetzt pass auf. Jetzt pass auf, da muss ich, weil das is ja sicher eine Hunachslerei. Jetzt pass auf, machen wir so, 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 dann machen wir minus 8, machen wir minus 5. Machen wir so, besser so? Besser so? Angenehmer Ton. Dann machen wir lieber minus 4, das ist genug, weil nämlich das Spähen halt wieder dazukommt, dann, ja. Das werden wir heut ein wenig austarieren müssen, ja. Ich hab Nachmittag ein bissel umeinander probiert mit Kompressoren und was weiß ich, was alles für ein Scheißdreck. Was da eigentlich kaputt ist, Alter, das weiß kein Mensch. Was ist denn das da für ein gelber Batzen da drin? Wenn Smileys schon wieder nicht richtig anzeigt. Es ist immer was anderes. Nix klang ja, also Chat hab ich nicht angeschaut, nee, nix, ist ja eh wurscht. So, jetzt hab ich mich schon gefreut, dass wir uns einen supergeilen Trailer von Resident Evil 8 anschauen können, aber es war, the cake was a lie. Hab ich dritt Mal ins Quad, vergeht's gut! Herr Meister, Special Greets an alle Schwuchtel! Ich darf das. Ja, an alle, die sich noch nicht geoutet haben, ich darf das. Ich hab die offizielle Erlaubnis von einem schwulen Schwuchtel zum sagen, also darf ich das. Und sollen sich die Schwulen da einmal special gegreetet fühlen, ja? Das ist eine nette „Ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an“ Vereinbarung. So, weg mit die Leffeln. Ja, die 100.000 Kaffeeleffeln liegen schon wieder umeinander. Fix, Mari. So, wie schaut's? Hey, Alter, 20 Uhr, mindestens 20 Uhr. Erst einmal, habe die Ehre an alle. Grüezi, fix, jetzt haben wir schon wieder 6 Minuten irgendeinen Scheißdreck gelabert. Jetzt kriegst du mir erstmal einen Haufen ein. Herr Wilkinson, Herr Ganderer, habe die Ehre. Habe die Ehre an das Erdnussbrot, an Saufi, an den Röselmeier, an den Herrn Strauß, grüßt von deinen Nachbarn, morgen wieder gesoffen. Was, morgen wird gesoffen? Ich weiß nicht, ob ich morgen sauf, ich hasse Halloween. Habe die Ehre an den Zucker 88, an den René, an den Sepp, an den Timon Schreiber, an den Devil's Wife, an die Anti-Radler-Squad, an die Frau Michaela Stöger, an Miss Sweden. Grüß Gott, Miss Sweden. Du bist, glaub ich, die einzige Person, die weiß, was der Name Birger, wo der herkommt. Herr Schreiner, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Schreiner. Dann habe die Ehre an alle Twitch-Zuschauer, die ich gern separat grüße, aber jetzt explodiert der Chat schon wieder, dass damit gar nichts mehr geht. Ich bin ein Rasenmäher. Herr Grillmeister Sepp. Fan O. Okay. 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 Nimmi, danke. Die Windel schon gewechselt. Was für Windel, Alter, beim Programm? Ich hab nicht mehr Hosen an. Hallo? Das ist ein unten ohne Stream. Ich bin ein Rasenmäher. Project Hardstyle, oder Hardstyle ist wirklich fragwürdige Musikrichtung. Mir ist wieder ein Zickel. Für ein Backel Klopapier, das brauch ich nicht. Ich nehm die großen Rollen, Zewa-Rollen. Ja, du kriegst mich da mit mehr weg. Grüß meine Schwester, Kathi, Kattel, Hannes, der Hannes sagt, habe die Ehre, ich bin der Birger und für den Zickel 29 ist so immer, da grüß ich auch einmal. Habe die Ehre. Grüß an Kattel. Kattel! Du Matz, grüß gefälligst zurück. So. Ja, ansonsten, was gibt's zum Sagen? Letztes Mal, wir haben ja rausgefunden, in Kapitel 2, wenn wir angefangen, ich glaub, recht weit haben wir noch nicht gekommen. Wir haben da noch einige, so wie man das anschaut, müssen wir da immer in die Spiegel eikriechen. Und im Spiel natürlich. Und da drin Rätselchen lösen. Ich bin mir nicht sicher, wie viele Spiegel das da gibt. Irgendwie muaß i bei dem Mistmatz an de Dolores Umbridge aus de Harry-Potter-Filme denka. Hör mir bloß mit der auf, Alter. De hot ja a net olle Lattn am Zaun gehabt. Hat die überhaupt einen Zaun gehabt? Kennst du den Einbrecher-Simulator? Den kenn ich. Steht auf der Liste. Steht schon lange auf der Liste. Allerdings, glaub ich, ist der so miserabel schlecht, dass du einen Kotzanfall kriegst. Jetzt chillt's einmal, Benny! Alter, was geht denn? Ich kann doch so nichts lesen. So, jetzt trinken wir mal einen Schluckerl. Ja, ich freu mich narrisch, dass es schon wieder losgeht. So, irgendjemand von euch kann gleich mal Komplettlösung aufmachen und wenn ich wieder irgendwo in der Weltgeschichte umeinander gichtel, könnt's einen Stream, einen Chat vollkacken, wo ich hin muss. Weil ich mich wieder nicht auskenne, weil ich wieder alle 5 Meter in die Hosen scheiße. Sag's euch, wie es ist. Auch für mich ist der Ton lauter. Ja, also deswegen schrei ich wahrscheinlich auch so ins Mikrofon, weil ich mich selber nicht hör. Vor lauter, das weiß ich nicht. Also, nein, vergessen für den Zickel. So, Freunde der Sonne, es ist jetzt eine Ankündigung, die Streams werden jetzt leise gedreht. Da kommt kein Donation Sound mehr. Ja, das ist zumindest mal das Mindeste, um die Atmosphäre des Spiels zu wahren. Ja, Mann, ab ins Schlafzimmer, Licht aus und dann let's go. Das kann man jetzt so oder so verstehen. Ja, ich hab gerade Montag-Stream nachgeschaut. Ja, da hast du gut daran getan. Ich hoffe, dass der Sound jetzt besser wird. Das werden wir jetzt gleich einmal testen mit dem Babyphone, das wir letztes Mal gefunden haben, ob das bei euch so kommt. Ja. Alter, Leute, was ist denn los wieder? Ich kann doch so nichts lesen. Flo, grüß mal alle jetzt. Nein. Ja, das is der letzte Gruß, den ich mach. Alex und Johannes, habe die Ehre, richte aus, ihr seid Zipfelklatscher. Holts euch dann wenigstens gegenseitig einen runner, ihr verdammten Schwuchtel. Weil wenn der Kollegah und et cetera das in seine Lieder sagen, der Eingang zu hoch, das übersteuert Brodel. Eingang zu hoch. Ah, der übersteuert nix. Das hat er noch nie übersteuert. Ich weiß net, was übersteuert, bei mir übersteuert gar nix. Ich seh das doch net, dass es so übersteuert. Eingang zu hoch, gut, dann stellen wir das auch noch ein, ja. Wir werden uns jetzt kurz einmal ein wenig mit dem Sound auseinandersetzen, weil's einfach net hilft, Kinder. Weil's einfach net hilft. Audiogeräte verwalten. Nein, wo bist denn? Da, Geräteigenschaften. Das stellen wir gepflegt wieder zurück auf 70. So, ist jetzt der Eingangston schon mal besser? Ja, ich bin die ganze Zeit im grünen Bereich. Aber mi machen wir einfach ein bissel lauter, nämlich minus 2,5. So. Besser? Besser? Knackst da noch irgendwas? Ist es immer noch der 1930-Filter im Mikrofon? Ich bitte um die Antwort. Perfekt, alles super. Perfekt, alles super. Viel besser, besser. Okay. Ich weiß net, das is das alte Mikrofon, wo ich gehat hab, so ein richtiges Großmembranmikrofon, das hat einfach irgendwie ein bissel klarer den Sound aufgenommen. Dafür geht das weiter. Ne? Und da hat das andere net dann, sobald ich da, weiß ich net, einen halben Meter weit weg war, ist das andere net total abgehackt. Total. Total abgehackt. So, jetzt müssen wir mal noch die Kamera einstellen. Hey, da, vergelt's Gott für dein, ich glaub, Zwickel war's, ich hab's net gescheit gesehen. Ich tu da grad meine Kamera einstellen, Moment, so. So, jetzt starten wir mal das Spiel und schauen wir mal, wie sich da der Ton macht, ja? Ich möcht, dass sich die schriet, ja? Die schriet in-game. Also, ist jetzt besser. 39 Filter. Jetzt ist Smurf wieder draufgekommen. Der alte Nazi, der! Der alte Isopreiß, der! Christian 14, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft! So, wie viele Leute haben wir überhaupt? Das wird mir auch schon wieder nicht angezeigt. Alter, nix geht. Nix geht in dem Saukaff. Geschissen, angesorgte Dreckskack. Alter, Alter. Mister Desoldering, Alter, warum, Alter? Sehr geehrter Herr Bürger, ich wünsche Ihnen einen tollen Abend mit viel Kaka in der Hose. Bayern ist das beste Land auf der Welt. Wie geil, wie geil, wie geil. Was ist denn los mit dir? Herr Eigner, ja, wir überziehen heute sowieso, es ist eh wurscht. Herr Eigner, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Voll bis gut. Mister Desoldering, pump jetzt Herz bitte auf mit so viel Geld. Ohne Scheiß. Muss ich wieder mal irgendwann einmal wieder die Ansage bringen mit, Alter, so ein Zwickel ist in Ordnung, ein Euro tut keinem weh. Weißt, wenn's einmal so ein halber Wurscht ist, ja, nimmst du mal einen Fünfer. Wenn's sagst, du geldgeiler Hurensohn, nimm's, weil geil. Zehner. Aber alles, was drüber hinausgeht, ist einfach fragwürdig. Hoppala. Ist einfach fragwürdig. Das ist. Friss, du geldgeiler Wichser. Ja, dann friss ich halt. Ja, dann, ja, ich weiß, irgendjemand muss sich fürs Team opfern. Irgendjemand muss sich fürs Team opfern. Dann friss ich's halt, dann friss ich's halt. Ich weiß. Herr Sieber, bist der Geilste, Alter. Na, ihr seid die Geilsten, Alter. Dass man so, nach so langer Zeit, wo ich eigentlich gar nicht, es lässt irgendwann einfach einmal nach, weil es ist wieder, ist ja nix Besonderes mehr, ja. Oh, leck, ja, bayerischer Mundartstreamer, bla, jetzt bin ich doch schon eine Zeitl da und nach wie vor haben wir noch so viele Leute, deswegen macht's ja mir immer noch Spaß. Hey Bürger, ich will Urlaub haben. Der scheiß Nightbot, nix. Schleich in deinen scheiß Keller. Und bann gefälligst unkontrolliert Leute, du Trottel! So. Freunde der Sonne, wo haben wir jetzt gewesen? Wie war jetzt das? Auf geht's, ich mag mir jetzt in die Hosen scheißen. Das war der Passt schon, dessen Donation wieder nicht angezeigt worden ist. Das gefällt mir schon wieder gar nicht. So, wir müssen uns noch preparen. Was ist denn los mit dir? Wolfi! So, jetzt tun wir noch da, also sicherheitshalber tu ich noch ein Video vorbereiten. Okay, das ist gut. Ja, das ist gut. Das tun wir da auf Pause. Das ist gut. Das ist gut, das tun wir vorbereiten. Und dann starten wir mal das Spiel. Und dann müssen wir mal den Sound austarieren. Ja, weil ich hab das Gefühl, wir spielen da heute locker nochmal 2 Stunden ohne. Und überhaupt und sowieso. So, umgestellt. Hey da! Geldgeiler! Geldgeiler Wichser? Geldgeiler Wichser. Geldgeiler Wichser. Geldgeiler Wichser. So. Jetzt ist wieder Ruhe mit den Donations, ja, ist wieder genug für heute. 20.000 noch bis zu deinem YouTube-Wand-Button. Mister Gartner, da hast du recht. Das hätte ich mal gementioned, wenn wir 80.000 sind, was wir ja wahrscheinlich in einer Woche ungefähr sind. 20.000 Abonnenten noch, dann hängt der silberne Play-Button da hinten dran. Mag ich fast behaupten, als erster, oder bin ich da der, werd ich da der erste reine 100 Prozent Mundarzt-YouTuber und Streamer? Der erste Bayerische bin i net, der 100.000, das weiß i aa. Ja, da gibt's en Haider, da gibt's en CEO, da gibt's en, meinetwegen kann man Harry G., kann man net als YouTuber bezeichnen, aber das is scheißegal. War der der Erste? Als reiner Mundartler? Wie schaut's da bei de Esterreicher aus eigentlich? Weiß i net. Darf ich bei dir schlafen? Ich hab mein Special. Na, Alter, da liegen schon drei. Und die schnaufen nimmer, was? So, der Ton der Donations is jetzt aus. Nein, is er net. Jetzt is er aus. Merci für eure Donations, vielen herzlichen Dank. So. Ton. Das is einmal der Menü-Sound. Wie kommt es bei euch an, währenddessen ich schmatz? Ist es einigermaßen gleich laut? Ist es in Ordnung? Ist es gut? Passt es schon? Ist das was? Hä? Ist das was? Ja, um die Atmosphäre so ein bissel einzuleiten. Ist es? Ein wenig leiser, zu laut, jetzt bist du fast ein bissel leise. Okay, ja, deswegen frag ich euch. Das is so eine Scheiße, das auszutarieren. Moment, mach ich mich ein bissel lauter. Um 1,5 Dezibel. Und das Spiel macht man um 1 Dezibel leiser. Gehen wir wieder rein. So, jetzt is grad kein Ton net da, jetzt kennt's grad nix hören, weil offensichtlich grad das, was wir da tun. Wir starten einfach das Spiel und dann geh ich einfach da so lang in unserem Raum rundum, da wird's ja der Nächste net kommen und mich abstechen. So. Schauen wir mal. Schauen wir mal. So, jetzt. Also wenn ich meine Pegel da so anschau, dann hab ich zwischen 4 und 8 Promille. Wie sind die Schritt im Vergleich zu meinem Schmerz? Achtung, ich mach mal das Babyphone ein. Kommt der so richtig dick an bei euch, der Sound? So richtig, wie man sich's vorstellt? Hört sich gut an, hört sich gut an, passt. Das ist gut, das ist gut. Ja, ich seh grad schon, dass das Babyphone darf ruhig, so Sachen dürfen ruhig lauter sein wie ich. Das ist völlig in Ordnung. Sau gut, die Schritte, ja, passt. Babyphone ist lauter, au, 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 der Gringo ist sauer. Deutlich lauter, passt, beziehungsweise viel zu laut. Okay, okay, okay. Obwohl, na, zu laut. Ja, ja, jetzt ist es wieder zu laut. Moment, dann drehen wir einen Filter ein wenig runter. Drehen wir einen Filter ein wenig runter. Schauen wir, ob's jetzt besser ist. Das ist bei mir genauso laut. Ich hör mich selber nicht. Ich hör mich selber nicht. Wo? Ja, aber ich glaub, das passt schon so. Ich mein, echt, so. Freunde der Sonne. Sound. Dolores, du Arschfotze. Spinnst du? Ich mein, ich hab doch auf Pause gedrückt! Wieso sticht mir die nicht sogar in dem Pause-Menü ab? Du dämliche Scheißhausschnallen, Alter. Bist denn du deppert? Gott, du alte Senfmari, was geht denn mit dir, Mann? So, muss ich den Chat neu starten, da geht auch schon wieder nix. Ei, oh mei. Nix haut hin. Aber wenn der Sound, der darf schon bei euch ruhig auch mal so laut übersteuert ankommen, wie er das bei mir tut. Ja? Damit ihr einigermaßen eine Vorstellung davon kriegt, wie es mir da herin geht. Und ich hab auf Anschlag aufgedreht. Sound übernimmt 80 Prozent vom ganzen Spiel. Und darum hoffe ich, jetzt geht's los. Sound, was ich eigentlich grad sagen wollt, bis die Senfmari gekommen ist und hat mir wieder ein Messer ins Kreuz gehaut, dass ich Gott sei Dank nicht hingeschaut hab, dass es mich nicht ganz so gerissen hat, schon wieder um Viertel nach 8. Aber grad einmal eine Viertelstunde da, ich bin schon wieder nervlich am Ende. Sound laut, Licht aus, lehnt euch zurück, holt euch was zum Trinken, vergelt's Gott, Meister. Hashtag Zero Death. So, wir laden nochmal nei und dann tun wir weiter. Wir müssen ja erst einmal schauen, was müssen wir überhaupt machen. Wir haben das Babyphone gefunden. Ich hab da so ein bissel drüber nachgedacht. Also entweder müssen wir in den Startraum und ihr das Babyphone bringen und da bewegen wir uns jetzt. Ich hab noch nicht so ganz. Ja, geh dann raus aus dem Spiegel, Trottel! So. Ich hab noch net so ganz ausgefunden, ob mer jetzt in den Startraum müssen oder mir haben doch so e Babyphon-Anlag im Schlafzimmer von die Eltern gefunden. Oh, da is e Kerzen, da is e Kerzen, jetzt pass mer auf. Nein, net das Babyphon fallen lassen, du Spacken. Halten, mit Feuerzeug anzünden. Ah, jetzt kommt wenigstens endlich das Geknaggerze und die Scheiße auch bei euch an, in der Hoffnung, dass die einigermaßen mit Stereo Surround von links, rechts, hinten und vorn kommt. Damit es einem jeden genauso geht, der zuschaut, das weiß das eh. So. So, hab ich jetzt die Kerzen mitgenommen? Ja, Kerzen kann man brauchen. Okay, die scheiß Tabletten. Hauen wir uns einmal Tabletten ins Gesicht. Eine mit den Tabletten. Ich hab noch net so ganz ausgefunden, wann die Dolores kommt. Hm? Ich hab noch net so ganz ausgefunden, wann die Dolores kommt, aber schmeißen wir die scheiß Tabletten weg, die brauchen bloß Platz. So, wir nehmen ein Fotoapparat mit, den können wir brauchen. Der macht kurz hell, das ist gut für uns. Wir gehen mal, nein, Startraum ist ganz woanders. Wir gehen mal erst in den Startraum und schauen mal, ob wir das Babyphon da irgendwie platzieren können oder ihrer geben können. Und dann sehen wir's schon. So, ich hab so ein bissel das Gefühl, dass die Dolores kommt, wenn ich wahnsinnig wir. Ja? Und wahnsinnig wirst, wenn du in der Finstern stehst. Oder die einfach gar net bewegst, so war's beim ersten auch. So, ich mag halt. Was diese verfickten Scheißtöne, der wenn auf der Deck oben, also einen Stock drüber und so. Da hab ich doch letztes Mal Kerzen. Da waren wir schon drin. Da haben wir die komische Kugel gekriegt. Okay. Ach, da ist Dolores gar net. Na gut. Dann probieren wir's im Schlafzimmer. Der Sound scheißt mich von alle Seiten an. Das ist gut. Das soll er machen. So. Das mag er. Das mag er, wenn's knaggerzt. Schön, schön, dass ihr das auch endlich hört. Und vielleicht dann irgendwann einmal versteht, warum ich mit dem permanent einen Katheter eigentlich angeschlossen hab. Oh Gott, ich hör's schnaufen. Ich bin wahnsinnig, ich bin wahnsinnig, ich muss weg. Ah, ich bin wahnsinnig, ich bin weg, ich muss weg, ich muss weg. Ah, du Senf, Mari, du Mistbritschen, du, das sorgt die. Ja, immer schön wieder ins Licht. Immer schön ins Licht. Ja, nein. Okay, wieder nix. Alle Lichtschalter testen, überall das Licht schalten, ist wichtig. Geht auch wieder nix. Jetzt ist wieder weg, die dumme. Die Scheißhaus-Hur! Hört ihr das? Ich glaub, das ist bis jetzt das erste Mal, dass ihr diesen Ton von dieser Lampe hört. Und der ist permanent da irgendwo und ich krieg einen Vogel, Alter. Krieg einen Vogel. Ja, was haben wir da? Zugesperrte Tür. Warum ist die zugesperrt? Weiß ich nicht. Öffnen sie die vielleicht, wenn wir mit der Spiegel für Spiegel machen? Weil die Spiegel haben ja im ganzen Haus irgendwo verteilt. Halt dein Maul mit deinem Schund. So, wir bleiben da im Licht. Wir müssen immer schön brav im Licht sein. Schön brav im Licht sein. Dann geht da. Ihr seht das leider nicht. Genau hinter mir da wird meine Wahnsinnigkeitsanzeige angezeigt. Das ist ein bisschen dumm, aber das hilft jetzt sowieso nicht. Ihr seht es selber, wenn ich in der Finstern umeinander renn, ja. 50373. Das ist der 50373. Ja, die aufmerksamen Twitch-Zuschauer posten das natürlich gleich wieder auf YouTube. Bitte nicht alle, sonst kackt mein Chat wieder ab. Das haben wir doch schon rausgefunden, wie wir da an die Wänd geschaut haben. Da, schau hin, da steht doch überall. Alter, dieses Scheißgelächter von dieser alten. Ich glaab, so viel gehen's aa schon widder. Okay, merkt's eich mol den Code, awwer ich glaab, ich weiß, die hab ma vom letzten Mol gemerkt, der steht do üwwerall an der Wand. 50373. Des heißt, des Babyphon, des legen ma jetzt einfach emol, was, des Babyphon legen ma einfach emol do daneben hie, des braucht nämlich bloß unnötig Platz. Des sag ich. Des is des Einzige, wo ma mir. Was kenne ma sonst, was hamma eigentlich sonst noch so? Ein Schlüssel. Ah ja, mir müssen auf den Dachboden auf. Auf den Dachboden kenne ma noch diese Teebox auf, Alter. Dieses scheiß beschissene Gelache, Alter. Was mit Halt dei Maul. Ich geh net ins Badezimmer, des kannst du vergessen, Alter. Wo hamma aa schon drin? Do is auf alle Fälle e Spiegel, den ma noch net eingehaut haben. Der lange Gang mit, nein, des heißt nix Guts. Lass mich in Ruh. Lass mich in Ruh, mir gehen eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen, Kinder, jetzt holen ma den Tee, gehen ma, wo war dann des dann? Des war, glaab ich, ganz unten, oder? Do wo ma der Alten en Tee einhauen noch kenne. Weiß net. Wo is eigentlich der Fotoapparat? Gib mir en Fotoapparat, weil ich blitzen muss. Blitzen muss ich. Ja, damit's ab und zu mol e wenig hell bleibt. Dolores, sitz jetzt du ja net do, Alter. Okay. Ah ja. Da is Tee drin. Mir müssen der Alten ja en Tee bringen. Herr Petersen, vergelt's Gott für den Euro, Alter. Nochmal die Info an alle, Donation Sounds sind aus. Ja, es geht hier um Atmosphäre und um nicht mehr und nicht weniger. Darum bin ich halt aa immer so e bissel leiser, damit ihr mal so richtig schön mitkriegt, was do eigentlich los is. Was eigentlich los is. Ihr meint, so is schon schlimm. Hab ich aa gemeint, bis ich mir dann meine eigenen Streams im Nachhinein angeschaut hab und festgestellt hab, Alter, ihr hört ja gar nix. Also gar nichts. Weder das Knackerzen von der Lampen, noch meine Steps, noch irgendwas. So, wo war dann das? Ich schwör's dir, wenn die Alte da wieder irgendwo umeinander krebst. Na, das war net da. Wo war dann das? Wie kommt man denn? Zefix, mach den scheiß Radio aus, weil ich wahnsinnig wer! Bichle. Habe die Ehre, ich bin's wieder mal. Habe die Ehre, ich bin's, der Birger. Oh, der Ton. Ja, und der schöne Ton von dem Fotoapparat. My German sucks, I hope you understood. Mr. Meaty, are you a English person? Excuse me for my bad English. But I can talk like this very famous guy from Austria. Was haben wir da eigentlich gehabt? Wo ist denn da eigentlich hingegangen? Da gehen wir jetzt einfach einmal rein und schauen wir, was passiert. Okay, da waren wir schon. Birger, in dem Spiegelzimmer gibt's noch eine Tür, wo du noch nicht drin warst. In welchem Spiegelzimmer? Es gibt so viel Spiegelzimmer. Wenn's ist, tun wir halt noch ein paar K.O.-Tabletten. Also ein paar K.O.-Tabletten, die haben noch nie geschadet. Manchmal haben so eine Handvoll K.O.-Tabletten die richtige Lösung. Ah, Mann. Scheiße, wo haben wir jetzt wieder? Oh, for fuck's sake, jetzt haben wir unten, oder? Oh, ist doch finster. Diese Inhalte stehen im Early Access nicht zur Verfügung. Okay, da muss man später mehr reinkriegen, oder wie verstehe ich das? Waren wir da schon? Do not enter here, kids. Read backside. Kids, if you need something in the electric room, go ask Dad. This is... Okay. Ja, dann kann i da aber aa net reinigeh. Nee, das is richtig. Waren ma da schon drin? Wo war denn dieses scheiß behinderte? Ah, das is wichtig. Das Licht is wichtig. Ja, da leg i mi eini. Da leg i mi eini, Händ voll Tabletten. Weiß i nix. Das war doch im... Weißt was ma jetzt da mit dem? Da stellen ma jetzt einmal so a Kerz hie. Da stellen ma jetzt einmal so a Kerz hie. Wie tun ma das? Is gut. Is gut, Licht is gut. Was is denn jetzt mit meinem Restream-Chat? Mein Gott, nix geht in diesem Affenstall, Alter. I dreh irgendwann am Radl. Restream, jetzt derfts euch zusammenreißen, sonst muss i leider den Dienst wechseln. Seh den Chat nimmer, jetzt seh i ihn wieder. Passt. So, Kinder. Was hammer da? Da geht's auf. Bin i mir aber net so hundertprozentig sicher, ob das der richtige Weg is. Was hammer da? Hey, da is noch a Babyphone, schau hie. Da geht's, oh, leck, is das grob, Alter. Is das aa noch a Spiegel? Na. Komm, schnell wieder ins Helle, schnell wieder ins Helle. Maul halten, ab ins Helle. Ab ins Helle, da dürfen ma gar net lang umeinander. Fotoapparat her, Jill. Jill, das kriegen ma schon. Na, net ausmachen. Ah ja, da hammer noch was. Da glaub i, is aufgegangen an so a Fenster, das ma net aufkriegen. Noch net fertig. Da hammer aa schon obi. I glaub, der Spiegel da im Eck hinten war's da, wo sie gesessen is, oder? Oh, das is der Teespiegel? Ja, war. Ah, jetzt is sie nimmer da. Jetzt is sie nicht mehr da. Okay. Okay. Sagt das, Dolores, du alte Scheißhausschnallen. Eine mit dem Tee. Wieso muss i denn da jedes Mal den Scheiß da? Ah, i hab so eine indirekte Panik. Also eine indirekte Panik, wenn i wieder lang auf derselben Stell steh, da krieg i's Kotzen, Alter. So, aber dann beißt's eh schon aus, dann weiß i net, wo ma hin müssen. Das ist der Babyphone, das wurde nur ins Lager gesteckt, weil das abgelegt hast. Stand zumindest da. Ach so. Dann wird das da automatisch in das Ding. Ah! Alter, du Scheißfotze, Kruzifix, Alter! I knew it. I'll show you, you damned scoundrel, what bread you're worth. Alter, du dreckige Mistmatz, Alter, i flipp aus mit dir. Schrei mir net so von hinten, was is denn los mit dir? Naja, Cutscenes. Cutscenes. E, Q. Was is denn jetzt? Hab i mir jetzt irgendwo. Was is denn jetzt? Was tut das? Sind sie mir jetzt so? Was, bin i im Ofen drin? Bin i im Ofen drin? Seh i's richtig? Hallo? Du, Lore, spinnst du ein wenig? Herr Geier, merci für die Mitgliedschaft, Alter. Alter, was geht denn? Ich hab eine Vermutung. Vermutung eins, das eigentlich keine Vermutung nicht ist, sondern eine Bestätigung. Die alte. Vermutung zwei. Wir haben ja grad so ein Flashback als ihr Baby gekriegt und sie hat das Baby im Backofen eingesteckt, also ihr Kind. Alles klar, Freunde. Na, da war. Oh, da schau mal her. Was haben wir denn da? Was ist das da? Aufheben. Gefunden. Mobile-Stern. Ein Mobile-Stern. Da schau her. Was haben wir da? Drehen. Lagern. Scheiß auf Lagern, aber die ist gut. Weißt du, was ich euch sag, Kinder? Kann man mit der zuhauen? Nein. Aber jetzt, ich weiß, was wir mit dem da können. Ich weiß, was wir mit dem so höchstwahrscheinlich da können. Das Fenster klemmt doch. Moment. Gleich in den nächsten Spiegel. Weg hier, da is mir zu finster. Weg hier, weg hier, weg hier, weg hier, weg hier, ja, weg hier. So, da oben, glaub ich, is das Fenster, wo dieser Kompass drin is. Was wir mit dem scheiß Kompass dann dun, das weiß der liebe Gott, ich weiß net, aber wir haben ja noch ein, zwei Spiegel, wo wir noch net drin waren. Geh ins Schlafzimmer und häng den Stern an das Mobile. Ah, schee aufpasst, schee aufpasst. Stimmt, da is es halt, da is es halt Bettstadl, gell? Dolores Senfmare, ich sag dir, dei gschissener Schaukelstuhl. Was auch immer das, kann man da damit? Nein, kann man net. Ja, schau, ich sag doch. Ha! Ja! Problem solved, bitch! Ich schwör's dir, bei so einer Szene, wenn's da wieder herkommt, dann krieg ich en Vogel. Ah, is ein kreisliger Ton. Hoffentlich is der bei euch genauso laut wie bei mir. Ah ja. Wunderschön, jetzt haben wir en Kompass. Haben wir Kompass, Babyphone, da haben wir noch die zwei Schlüssel, die brauchen wir net wirklich. Wir haben noch so ein Tape, das können wir uns auch noch anhören. Ja gut, dann tät ich sagen, zurück ins Schlaf, oder kann man da rausgraben? Nein, kann man net. Machen wir das Fenster zu, meinst du, haltst du mir für Katz oder was? Fixmare! Ah, und jetzt wieder da oben, Alter. Ich hab so ein bissel das Gefühl, jedes Mal, wenn wir irgendwas finden, das Spiel hat net automatisch gespeichert. Hat's net? Okay. Ich kann gar net speichern, währenddessen ich auf der Leiter sitz wahrscheinlich. Aber wenn ich unten bin, speichert man sicherheitshalber mal. So. Ich kann net speichern. Wieso kann ich net speichern? Machen wir da sicherheitshalber zu. Mag ich nix wissen davon. Da is unser Kerzerl, das is ein schönes Kerzerl. Was haben wir da? Ah ja, da geht's auf. Das is gut für uns. Ah, schnell, schnell, schnell. Ganz schlecht, ganz schlecht. Wieder runter schnell. Oh, net im Finstern, Alter. Ich mag net in der Finstern sein. Ich hab so viel Gänsehaut, Alter. Mach da wieder zu, das bringt uns net weiter im Leben. Das bringt uns net. Ich brauch e 4K-Kamera, Alter, ich hab so viel Gänsehaut. Da steht die Alte. Alter, möchtest mich du verarschen? Wo is denn der Lichtschalter? Weil jetzt da hielaufe und mach's Licht ein. Ich seh ihn net. Weiß nicht, wo ich hin soll. Da komm ich net rauf. Gehn wir da rauf? Ich seh nix, Mann. Ich seh, ja, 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 is gut, ich bin dran, ich weiß schon. Oh, lass mich. Oh, die steht einfach nur da hinten, Alter. Ich weiß nimmer, wie man raufkommt. Lass mich! Lass mich! Ich weiß nicht, wo ich hin soll! Ja, gut, dann gehn wir halt da. Nein, ich mag nicht! Probieren wir's. Ja, lauf mal, Lichtschalter da. Ah, okay, das is gut. Da geht's noch weiter runter, hau ab! Hau ab, lass mich! Oh, da geht's auf, da geht's auf, das is gut. Oh Gott, das hat irgendwas, oh, da is ein Spiegel. Okay, das is ein Spiegel. Okay, das is ein Spiegel, chill, chill, chill. Wir haben unseren scheiß Vorschlag aber vergessen! Du kannst keine Zweihandgegenstände lagern. Ja, was is denn das für ein Kass? Oder muss ich jetzt da mit der Crowbar oder mit dem Ding da? Warum is jetzt da auf einmal prügelhell? Da is überhaupt net prügelhell. Alter, wo? Ah, Lichtschalter, gut. Was war denn das für ein Gepiepse? Das is da e Maus. Maus, ich geh obi, ich geh obi, da kenn ich nix. Was meinst du, Dreckerte? So. Aber unsere Brechstang, oder? Du halt net, ja, du da hinten kannst mich echt am Arsch lecken, ich sag das ganz ehrlich. So, links fallen lassen. So, da liegt unser Brechstang. Das merken wir uns, ja. Hier da neben dem Licht. Da liegt unser Brechstang unten im Keller. Hilft jetzt net. Ich kann net zwei Sachen gleichzeitig tragen. Weil jetzt weiß ich auch, warum sie das gemacht haben, damit ich schön 100 Mal durch das Dreckshaus laufen muss. Da, mit dem Scheiß da, mit dem Schatten, da krieg ich jetzt dann auch gleich mal einen scheiß Vogel. Da hinten war doch grad noch Licht da. Hau ab! Hau ab, lass mich! So, irgendwo da haben wir unseren Vorschlaghammer hergeworfen. Der is weg. Wo is der Vorschlaghammer jetzt? Wo is denn mein Vorschlaghammer jetzt? Ich brauch meinen Vorschlaghammer! Na, halt das. Vielleicht funktioniert das genauso wie mit dem Babyphone. Jetzt pass Obacht. Vielleicht funktioniert das genauso wie mit dem Babyphone. Jetzt pass Obacht. Ah, da kommt er schon hin, da is jetzt auch die Brechstang drin. Ja, okay, nice to know, nice to know. So, jetzt hab ich wieder instant vergessen, die Alte steht alle wieder da hinten. Die Alte, für alle, die's immer noch net gecheckt haben. Ich fahr jetzt mit meinem Finger da hin, was ich mein. Seht ihr das da? Is da da so rundum? Seht ihr das da? Ja? Alles klar? So, wo haben wir da jetzt hingegangen? Da haben wir jetzt da durchgegangen. So, weiter geht's, weiter geht's. Glaub ich, haben wir da gegangen. Nein, da sind wir überhaupt net gegangen. Alter, dieses verwinkelte Dreckshaus, ich krieg einen totalen Vogel. Da, ja, sauber die Riebswind gezogen, ja. Hab ich auch schon gemacht. Wenn sie hinkriegt, dann kriegt's Dolores auch hin. Okay, wunderbar. Das heißt, Fotoapparat weg. Schauen wir einfach mal in den Spiegel rein, was da so los ist. Okay. Okay. Dieses Spiel ist absoluter Terror. Alter, was? Ah, Idee. Wir haben ja grad einen Kompass gekriegt. Ja, da schau hin, wer hätte das gedacht? Warte mal. Na, wer hätte das gedacht, Kinder? Ja, dem laufen wir jetzt einfach mal nach. Garantiere dir, dass der für das da gedacht ist. Und meine Wahl war allerdings ohne Kompass auch links gewesen, weil da schaut's mir nicht so, als tät ich jemals irgendwo ankommen, Alter. Da schau her, Nasenbär. Sagt der Kompass mir nicht. Man sieht ja die rote Nadel so einigermaßen. Wahrscheinlich jetzt da rechts ins Tor rein. Ja, da war jetzt, was liegt da? Ah, Grafikfehler. Das bin ich und das ist in meiner Hosen. Das bin ich, ich bin eine Frau. Und das ist in meiner Hosen. Gibt's mir den Daumen nach oben. Ja. Ja, wer hätte das gedacht? Mir steppen natürlich straight auf den verkackten Friedhof, oder? Lass mich ran, weil andere Option gibt's ja nicht. Darf ich mal loswerden, dass die Grafik in dem Spiel wirklich. Alter, da links, na, da ist nix. Oh, was sagt der Herr Kompass? Der Herr Kompass sagt aber andere Richtung. Ja, jetzt ist aber die Tür zu, du alter Flatter, du Flatterkompass, du. Ja gut, aber vielleicht müssen wir einfach da bloß links hinten, ja, schauen wir mal. Schauen wir mal, laufen wir mal da ein wenig. Laufen wir mal da ein wenig und schauen wir einfach mal, was da los ist. Ich sag das, wenn mit Grau scheißt, dann scheiß ich zurück. Ich hör die ganze Zeit Schritt hinter mir. Was, auf der Bank liegt was? Hab jetzt nicht aufgepasst. Na. Na. Aber ja, wahrscheinlich dann auf irgendeiner Bank. Danke für den Hinweis, bevor ich mich wieder behindert such. Für mich ist es anstrengend genug, dass ich überhaupt irgendwie durch das Spiel durchkomm. Ich weiß nicht, wo der Kompass ist. Der Kompass, ja, ist ja wurscht. Wir gehen jetzt einfach mal irgendwo umeinander und schauen mal, was passiert. Ja, natürlich haben wir am Friedhof. Was anderes tät überhaupt keinen Sinn mehr. Da liegt was schon hin. Was haben wir da? Blume. Jetzt hat sich der Kompass gedreht. Ah, jetzt zeigt er da hinten, okay. Komm ich da rein? Nein. Nö. Müssen wir ums Eck. Warum wird jetzt das Bildl so komisch, nimmer blau, weiß, kalt, sondern rot? Das mag ich gar nicht. Das heißt meistens 3, 2, 1 und tot. Speichern? Tja, ich kann nicht speichern. Speichert der Automat. Oh, da liegt noch eine Blume. Achtung, Blume. Schauen wir mal, was der Kompass tut. Vorher, oder? Ah ja, der Kompass, der orientiert sich dann nei, wenn man die Blume nimmt. Aber es gibt auch bloß einen Weg. Ich weiß jetzt nicht, was mir das genau bringt. Jetzt ist das Bildl wieder so komisch grün kalt. Game. What you wanna tell me? I don't know. Ja, Brudi, was? Tricky! Bring den Luder mal. Was bringt dem Luder mal Markieren bei? Oder merci für deinen Zwickel, glaub ich, war's. Ich hab nicht gescheit aufgepasst, aber merci dir. Nochmal Info an alle, Donation Sounds sind aus. Noch eine Blume? Ein Blümle, lass mich raten, der Kompass zeigt jetzt gradaus, ja, wow, weil es gibt da so viele optionale Wege da, dass Wahnsinn ist schon fast. So, jetzt red ich wieder ziemlich, oh, da, jetzt kommen wir da an irgendein auskomes Grab. Ja, da hab ich voll Bock. Kann jetzt dieses Krähenviech einmal seine Fotzen halten da, sonst weiß ich nicht. Jetzt komm ich mit der Storchschleuder nicht gleich Ruhe. Okay, das da heißt nix Gutes. Gut. Der Kompass zeigt aber da aufs Loch hin. Was ist das? Oh. Bettstadel im Grab drin. Ja, das zeigt da. Ah, da am Grabschwall liegt die Blum. Blum, Blum. Blum, Blum. Blum, Blum. Alter, Kruzifix, Alter, bist du behindert? Was ist das denn, Alter? Ich schwör's dir, wenn jetzt da irgendein Kind rausspringt oder so. Was tut denn? Press F für vollgeschissene Unterhosen. Kann das mal jemand, haben wir englischsprachige Menschen im Stream? Are there English native speakers in my viewership? Sorry for my bad English. Was ist jetzt da? Ah ja. Was ist das? Gefunden. Mobile Raumschiff. Das ist ein Raumschiff. Das schaut mir ja aus wie ein Schraubschlüssel, Alter. Aber auch so ein bissel wie so Fallout-Raketen. So. Und jetzt? Haben wir jetzt da alles? Okay, es hat gespeichert auf alle Fälle, das ist schon mal gut. Mein Gott, Grau, halt dei Fotzen, weil ich ausflipp. An derer Stell mal ganz kurz dieses Sounddesign. Fucking legendary. Okay, un jetzt? Sagt der Kompass da vorn rechts, oder was? Oh, der American King 15. Ich sprech beides Deutsch und Englisch. Was is dei Muttersprach? Also, selbst wenn du beidsprachig aufgezogen worden bist, is oa Sprach mehr präsent als die anner, ne? Ich weiß überhaupt net, wo ich hielauf. Ich renn jetzt einfach den annern Weg, weil das annere, da hammer ja schon einmal jetzt rundum gelaufen, drauf geschissen, oder? Ja, um ganz ehrlich zu sein, bis jetzt bin ich noch relativ unbeeindruckt von diesem Friedhof da. Aber ich soll halt lieber mein Maul halten, weil das hammer jetzt schon mal. Do you know? Alte Flatterfotze. Bitch! Remember my name. My name is Flatterfotze. Ja, toll, eine Krypta, da freu ich mich aber. Ja, du, da freu ich mich aber, du. Da freu ich mich aber, du. Du, da zieh ich jetzt meine Steppschuh und dann stepp ich da rein und sag: „Habe tut, ich bin's, der Birger, ich wollt einmal Habe die Ehre sagen und schauen, ob da alles okay is.“ Ein Blümchen. Blümchen. Mei, aber wenn er selber anfangt, sich zum Bewegen, da krieg ich halt einfach. I think my pig is whistling. Der is endlich einmal so ein Satz, den ich net schon 100 Millionen Mal gehört hab, der wo normalerweise kommt, is: „I think I spider.“ Oh, da schreibt er mehr Deutsch, aber verstehe Englisch aus. Das, ja, ich hab jetzt eigentlich, ich such halt jemanden, dessen Muttersprache Englisch is. Ich lenk schon wieder ab von dem, was grad in-game passiert. Okay. Gibt's da ein Ende? Aber ja. Ja, es gibt ein Ende. This is not the yellow from the egg. Oh, wieder was, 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 was? Wo is jetzt mein Inventar, Brudi? Oh, Glühbirndl. Sofort den Fotoapparat, oder? Fernseh, scheiß auf die. Ich sag das ganz ehrlich, Fernseh, scheiß auf die. Scheiß en Riesen, was hammer jetzt eigentlich Tolles gekriegt? Mir hammer bloß das Mobile-Teil gekriegt, oder? Hammer sonst irgendwas Tolles gekriegt? Irgendjemandem irgendwas weitergeholfen? Müssen wir wieder auf. Da geht's nicht weiter, da geht's. Alter. Scheiß Drecks, Arschloch, Tante, Alter, ey. Oh, mein Verstand nimmt rapide ab. Ja, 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 ich lauf, Alter, verfick dich da, Alter, die ganze Zeit. Alter, das is so miserabel gemacht. Ich hab so viel Gänsehaut, das is zum Kotzen. Ich scheiß. Ich flipp aus. Flipp aus. Was is da wieder? Nix, ja. Ah, fuck you, fuck you, fuck you, ich hab nix da bewegt! Ah! Na! Ah! Ja, da, spar dir dei Kindergschrei, du Scheiß! Du, Alter, du, ohne Scheiß, ich schwör's dir bei Gott, mit dem Feuerzeug mach ich koi Licht mehr, ich zünd di an. Du und deine scheiß grintigen scheiß Futlapperl! Du, Alter, ich flipp aus! Was meinst du? Ich weiß net, wo ich bin! Ich mag doch bloß auffi! Ich weiß net, wie ma auffikommt! Lass mich! Was is des wieder? Ich geh jetzt einfach da nochmal, schau ma mal, ob sich da irgendwas geändert hat. Nein! Wo geht's da hin? Ich weiß doch net. Ich muss doch da irgendwie runnerkommen sei! Wie komm ich da wieder auffi? Was? Cut me a bicycle down from the country, Hunter. Was? Okay, da is jetzt auf einmal zubetoniert. Da is jetzt auf einmal zubetoniert, warum auch immer. Mann, Alter. Na, jetzt steht wieder des Ding da. Na, leck mich doch am Arsch, Alter. Ich weiß net, wie ma auffikommt. Meister, du wolltst net schlafen? Ja, ich such en Weg nach oben. Ich weiß net. Ich weiß net, wie ma auffikommt. In dem Bad is a Loch im Boden, wo du wieder in den Startraum kommst. Herunten? Echt? Da is doch jetzt grad eigentlich noch a Licht gegangen. Wo is denn des scheiß Bad? Na, da auch net. Bad is oben, ja, des is mir schon alles klar. Es gibt keinen Weg nach oben. Es gibt keinen Weg nach oben. Des is die einzige Treppen, die auffigeht. Und da han beide Türen zugesperrt. Folgedessen bringt mir des nix. Ich glaub, du musst des Mobile vervollständigen. Ja, is mir auch alles klar, aber ich finde den Weg nach oben nicht. Da is a Spiegel im Schrank, Alter. Aber kann ma den net aufmachen? Kann ma net aufmachen. Inception-Spiegel. Jetzt wart einmal. Jetzt wart einmal. Nein, net fallen lassen. Wie tut ma... Das Inventar is a bissel behindert gemacht. Ja, schau nur a wenig tiefer in des. Was tust denn du? Was, warum? Oh, na. Ich muss, na, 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 na. Na. Okay. Ah, Feuerzeug, toll. Toll. Was is jetzt des da? Was is des für Scheiß? Geht des net weiter auf, oder was? Warum net? Warum net? Ja, schmeiß mal das scheiß Babyphone weg. Was is jetzt wieder? Hat er mir jetzt die Tür zugehaut, oder was? Ah, Alter, ah! Was, was? Was? Warum hab ich jetzt ein Kreuz nicht? Was? What the fuck? Was zur Hölle? Was is? Achso, jetzt hab ich zugehaut. Gib mir ein Fotoapparat. Kennt man da irgendwas, was mir irgendwie im Leben weiterhilft? Ich glaube nicht. Ah, okay. Ah, okay, okay, okay. Was? Was tut's da herin? Jetzt bin ich in dem scheiß Loch da herunter. Irgendjemand hat grad a Donation da lassen, danke. Ah, da geht's weiter. Warte mal. Dankeschön, wer immer das war, ich hab grad net aufgepasst. Bin ich jetzt. Wo zur verfickten Scheißhölle bin ich denn? Schon wieder so ein geschissenes Kreuz. Was soll ich mit dem scheiß Kreuz wieder? Nimm mal das. Das wirfst du jetzt einmal da so runter. Kreuz umeinander werfen. Best Game ever, Alter. Kann man da irgendwas Tolles tun? Hängt der Jesus an der Ketten, was zur Hölle? So ein Kreuz kann da helfen. Anzünden. Anzünden meinst? Zweifel ich. Aber was soll ich mir damit? Merken wir uns einmal, dass da herunter Kreuzer gibt. Jetzt gehen wir mal da weiter. Sieh, was mit den scheiß Kreuzer da sind, nicht? Wo zur Hölle hammer mir? Wahrscheinlich muss ich wirklich so ein Kreuz mitnehmen und die da am Boden hinlegen. Da muss man doch irgendwas tun können. Kann man da speichern? Kann man nicht speichern, da spring ich jetzt nicht wieder. Da holen wir uns jetzt ein paar so Kreuze. Die legen wir da hin. Und wenn wir aus dem Spiel wieder heraus sind, kommt die versprochene Pinkelpause. Ah, Entschuldigung, da ist ein Rohr gebrochen. Ganz wichtige Information. Ah, hoppala. So, jetzt hast du mal so ein Kreuzel her. Hast du mal so ein Kreuzel her, Chekhov. So. Wo ist das Kreuzel jetzt? Da ist. Kreuz, sperr dich nicht. Weiß ich nicht, ich hätt die Kreuze vielleicht noch ein bissel größer gemacht. Okay, das mit dem Blitz und Donner. Ah ja, die bauen sich schon so hin, dass man drüber gehen kann. Pass auf, kann ich da schon drüber gehen? Ja, kann ich. Ja, kann ich. Dolores! Jetzt wird den Fressen geballert! Fuck my life! Okay, Pinkelpause! That game, Alter. That game, Alter, what? Ich weiß aa net, ich weiß jetzt aa net, wie das zum Beurteilen is, keine Ahnung. Ihr habt jetzt 2, 3 Minuten Zeit zum Pissen zum Gehen. Kann ich mich weiterspielen? Ja, was? Also, keine Ahnung. So is es da so dazu. Keine Ahnung. Freilich liegt da a Auto-Pumpgun doten. Freilich kommt vorne a Tröte raus, aber ich weiß aa net. Mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei. Tja. Also, was ich ziemlich lustig find, ich find's ja aa lustig irgendwo. Ja. Also die Metal-Musik vor allem, wie es anfängt. Was haben sie sich da wieder gedacht dabei? Ich sag bloß, diese Easter Eggs und so weiter, die waren ja in Kapitel 1 schon drin und das war offensichtlich wieder sowas. Ich weiß aa net, also die Entwickler, sie haben Sinn für Humor. Oder die Mucke war geil, das is richtig, das is korrekt. Weiß ich net, haben wir irgendwelche Metal-Experten da, wer das gewesen is oder was das gewesen is, aber es war schon sehr allgemeiner Metal. Kann man wahrscheinlich net beurteilen, wer oder was das war in dem kurzen Ausschnitt. So, ihr habt jetzt kurz Zeit, dass ihr eure Unterpömpi anzieht. Ja, so lange Unterhosen, die schadet sowieso net. Draußen hat's, glaub ich, minus 25 Grad, gefühlt minus 40. Und ich kann aus Erfahrung sprechen, ich bin Pro-Gamer, in a lange Unterhosen passt mehr ein. Mehr Ladung. Hashtag mehr Ladung! Also das war das Ding des Jahres. Ja, ja, ich weiß nicht, also der Raum 213, der war schon auch ganz lustig in Kapitel 1. An dieser Stelle erst einmal mehr, es geht gleich weiter. Ja, wir brauchen nicht wieder alle davonlaufen, es geht gleich weiter. A Doom-Anspielung? Chef Sepp, das is vielleicht gar net mehr so weit hergeholt. Metal Sound plus Pumpgun, bloß die Pumpgun in Doom schaut anders aus. Das is doch a abgesägte, oder? Oder zumindest eine mit brauner Griff, so a typische amerikanische Cop-Pumpgun bei Doom. Also die klassische, wie nennt man das? Ja, die Pumpgun halt in Doom. Naja, is scheißegal. Net hier an, allerdings weiß ich jetzt immer noch net, wo's weitergeht. Wir müssen irgendwas mit denen Kreizel tun, glaub ich. Jo, ansonsten freut mich, dass so viele Leute dabei sind. Das Spiel macht Spaß ohne Ende. Das is nach wie vor das unangefochtene Horrorspiel Nummer 1 seit ewig. Seit ewig, ich weiß halt net, was da ansatzweise anikommt. Nicht eines. Der Inter Eli schreibt, wie heißt das Spiel, ich will mir das auch antun. Jetzt liest einmal im Titel, jetzt liest einmal im Thumbnail und jetzt liest einmal in der Beschreibung und jetzt liest einmal im hinterlegten Spiel. Es heißt Visage. Ja, Visage. Outlast 2, weil Outlast 2 is ein Witz dagegen. Outlast 2 is a, ich find, Outlast 2 is a, find ich, kein Horrorspiel net, sondern eher a Try and Error, Lauf weg und schier Panikspiel. Is ganz was anderes. Das in lange Unterhosen passt mehr rein. Birger, 30.10.2019. Ganz ehrlich, Outlast 1, damals, als noch was Neues war, so, wann is das überhaupt gekommen? 2012 oder so, ja, okay, da hat man noch net mehr erkennt. Aber das hat auch nix damit zu tun. Ein atmosphärischer Gänsehaut, Atmosphäre, Horror, Paranoia und mit einer Soundkulisse, die ich so noch nie erlebt habe in meinem Leben, kenne ich kein zweites Spiel wie Visage. Keines. Nicht mal ansatzweise. So, wenn's euch gefällt bis jetzt, Daumen nach oben drücken. Wenn's euch net gefällt wie jetzt, Daumen nach oben drücken. Wennst ordentliche Ladung in der Unterhosen hast, Daumen nach oben drücken. Wenn du gar keine Unterhosen an hast, Daumen nach oben drücken. Wenn du, jetzt fällt mir leider nichts mehr ein. Ah. So, Jetzt kratzen mer uns a wenig im Bart. Ich weiß schon, Birger, wasch di mal, net kratzen. Waschen, net kratzen! Ja, sag ich anders. So, Outlast 2 gibt's den nächsten Monat kostenloser bei PSN Plus. Ja, heißt net, dass Outlast 2 a schlechtes Spiel is, ja, das hab ich net gesagt, aber es kommt net ansatzweise an wie sei schon. Ja, brauchen mer überhaupt net diskutieren. So, Freunde, jetzt dampft mer noch einmal im Pfotzen. Moment. Hashtag oame Eirau, hä? Ich glaub, ich scheiß noch gleich, Alter, Vader. Vader! Großvader! Kennt das noch jemand? Wo is das her? Maxi, vergelt's Gott für dein Zwickel 29. So, die Donation Sounds sind jetzt wieder aus. Kinder, es geht weiter. Wie viel Leut schauen denn überhaupt zu? Kann mir jemand die Zahl posten, wie viel Leut das zuschauen? Bitte einer auf Twitch und bitte einer auf YouTube. Danke. Heut funktioniert wieder gar nix. Alter, Vader! So, kann ich jetzt mit der Pumpgun noch irgendwas tun? Nein, kann man da irgendwas tun? Nein, toll. Hat sich richtig rentiert, dass ich das Kreuz mitgenommen hab. Wow. Ja, ich weiß jetzt auch net, was mer da hören tun sollen, oder? 120 auf Twitch? Was bitte? Was bitte? Okay. Special Greets an alle Twitcher, so viel waren's noch nie. Auf Twitch. Für alle Neue, die zuschauen. Ich stream gleichzeitig auf YouTube. Wie viel sind's da? 1300. Okay. Ihr seid völlig verstörte Personen. Danke, Leute, ich kann's nur immer wieder sagen. Wer immer das da hinten grad war, dankeschön. Das vermittelt mir doch a Gefühl, dass ich net allein bin. Ich tät das Spiel, ich schwör's dir, niemals allein spielen. Niemals. Ich weiß jetzt auch net, jetzt nehmen wir halt, ja, schauen wir uns einmal die Vorrichtung da hinten an. Die schaut doch interessant aus. Da stecken wir jetzt a Kreuz rein und dann kurbelt mer mal a wenig am Jesus-Sepp. So, Jesus-Sepp! Was haben wir? Ja, da haben wir irgendwas jetzt. Pass auf. Ah, da müssen wir irgendwas einstecken. Ha, da müssen wir irgendwas einstecken, oder? Mach ich ganz gar net, du angesorgtes Dreckskreuz! Da müssen wir irgendwas tun, schau hier, aber ich weiß net was. Die Kurbel fehlt! Ja, wo is die scheiß Kurbel, Alter? Ja, warte! Haben wir schon mal irgendwo a scheiß Kurbel? Ach. Verdammte Axt, Alter. Verdammte Axt! Wo muss ich denn hin? Ich spring jetzt in das Loch. Alter, ich spring jetzt in das Loch, einfach weil ich's kann. Da, rein ins Loch. Was haben wir da? Der aus Oberösterreich, ja, wollt sagen, ich stirb vor lauter Lachen bei deinen Videos. Hashtag Franziska! Special Greets an meine Lieblingsnachbarn nach Österreich. So, rein ins Loch! That's what he said. Ah ja, da kommt man schnell wieder runter, verstehe. Also das heißt, wir brauchen a Kurbi. Wir brauchen a Kurbi. Wo gibt's die Kurbi? Ah, wie kreislig, dass er sich in den Schlitz eindrückt. Das is auch das Letzte. Das is auch das Letzte. Was sollst du an Kurbi? Gutes Wort für Schleudern, Alter. Gutes Wort für Schleudern. Fuck, warum is da so stockfinster? Warum is denn da draußen stockfinster? Brudi? Brudi, ah, das is der Schrank. Ja, ja, okay. Okay, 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 chill, chill, chill. Wir müssen immer noch den verfickten Drecksweg nach. Ah. Oh Gott, jetzt geht da hinten kein Licht mehr, oder was? Leck mir doch am Arsch, du alte Flatterfut. Du alte Flatterfotze! Wo bist denn? Lass ja im Fernseher an, weil sonst is stockfinster und ich seh nix. Da passiert nichts. Die Schalter müssen im Stromraum umgelegt worden sein. Wo is denn der verfickte Stromraum? Oh ja, was is denn jetzt wieder? Mach zu. Mach zu. Was is der Stromraum? Meister. Alter, ich weiß nicht, wo der Stromraum is. Is das der Stromraum? Stromraum? Das is es Bad gewesen, wo ma wieder uffie könnt, hoff ich, Alter. Okay. Alter, wo hammer denn jetzt? Da waren ma auch noch nicht. Ja, die Alte schon wieder. Ja, die Alte schon wieder. Ja, du da drin, du Alte. Bring me my child. Ja, unguarded. Grüß aus Straubing! Habe die Ehre. Straubing is nicht weit weg. Versuch mal The Beast Inside, das is besser als Visage. Das is garantiert. The Beast Inside is besser als Visage. Ich werd's mal anschauen. Das is e gewagte Aussage, aber merci für dei Donation, Alter. E gewagte Aussage, dass es besser is wie Visage. Ah, is jetzt. Ah, leck, Alter, die Schalter müssen im Stromraum, Alter, wo. Kann mir irgendjemand, bevor mir irgendwas dern, sagen, wo der Stromraum is? Ich weiß nimmer. Ah, stimmt. Danke, Herr Kröner. Und an alle anderen, wo ich's nicht gelesen hab. Ich muss wieder obi quasi, oder? Ja, toll. Die Frage is halt, wie ich wieder obi komm. Es is ja die einzige Treppen, die normal nach unten führt, is ja zu. Müssen wir da rein? Nein, das is wieder. Kruzifix, Alter, dieses Dreckshaus macht mich fertig. Da, wo der Fernseher unten is, ich weiß schon. Oh, Alter. Alter, Alter, Alter. Alter, ich seh halt nix. Ich hab so viel Gänsehaut. Ah. Okay, mal was da schon hier. Gehen wir das Mobile her, das is wichtig. Wichtig. Und was wir auch mal tun können is, was wir auch mal tun können, wir können uns die Kassetten holen. Somebody touch my cassette! Ja, super, was war jetzt da was für eine? Okay, die is leicht, die is leicht. Behavioral Development. Okay. Okay, Brudi. Dolores' symptoms are aggravating. Doctors tell me it's become very hard to pinpoint the exact disorder. They tell me she's got symptoms of schizophrenia, bipolar disorder, psychosis, dementia, and more. Haben wir schon gehört. Haben wir schon gehört, müssen wir die anderen Kassetten nehmen. Eine blaue Kassette einstecken. Zu Ende. Dolores' symptoms are aggravating. Doctors tell me it's become very hard to pinpoint the exact disorder. War dieselbe Kassette, du Spacken! Audio Tapes. Willst du alle Gegenstände, die hier reinpassen? Ja. Wie kommen wir da jetzt jemals wieder raus? Okay. Okay, zweimal dieselbe Kassetten. Gratuliere! Ach Gott, wie komm ich jemals wieder obi? Meine Hände sind voll, meine Hände sind überhaupt nicht voll. Du bist voll! Inventar ist voll, das ist aber. Achtung. Mein Inventar, sag mal, wie viel Feuerzeug haben wir da? Okay, das wird uns nicht helfen. Ich muss rechts fallen lassen. Ich brauch den Fotoapparat! Sag mal. Spei, bist du bsuffe? Ich kann den Fotoapparat nimmer nemme! Scheiß auf den Scheiß. Meine Hände sind voll, das ist doch gelungen! Also jetzt hat das Spiel einen totalen Schlaganfall. Jetzt, wenn ich das Feuerzeug anmach, dann geht da ein Licht an. Was ist denn jetzt kaputt, Alter? Okay, müssen wir spielen. Merci für die Donation, Alter. Lese ich nachher, lese ich nachher. Was soll ich jetzt da sagen? Ich speicher jetzt da einmal und hoff, dass der Glitch dann weg ist. Das war jetzt ein bisschen dumm. Ich lad noch mal nei, keine Ahnung, was jetzt kaputt ist, Alter. Ich hoff, dass Reloaden das Ganze bringt. Und wenn ich nochmal beim anderen Speicherstand anfangen muss, dann krieg ich einen Vogel. Ah ja, jetzt ist der ganze Schund weg. Jetzt ist der ganze Schund im Keller und der Fotoapparat da! Oh Gott, fuck my life, Brudi. Okay. We're gonna die. We are gonna die. So, wie kommen wir oben? Wir müssen. Ja, da was schmatzen. Kann mir jemand sagen, wie man oben kommt? Da waren wir auch noch nicht drin. Läuft der Fernseher, oder? Always on drugs and alcohol. Don't mind him. He's probably out of it anyway. Everyone who lives here's fucked up anyway. Fuck him. Let's move on. Did you see what the batshit crazy old bitch did yesterday? Oh, I know, I know. I've seen her. Oh, shut up, you cancer-breeding microwave. No one wants to hear it from you or your toasted brain. Hey! Watch it with the toasting remarks. Anyway, I hear she's been walking around the house completely naked, like a fucking whore. Are you kidding me? What the hell's wrong with this old hag? Yeah, what the fuck is wrong with this old hag? Oh, boo-hoo. Big guy needs his sleep. By the way, you guys have been repeating the same walking around naked semi joke for months now. I have some real news for you guys. Oh, yeah? What's that, you twat? Ah, der Kühlschrank kann noch, ja, freilich. Don't you remember? I think if you'd had some news, I'd have heard it along with you. Yeah, right. You're sleeping 16 hours a day. My sources whisper me some great stuff. Your sources my ass. You're talking about that broom. You can't trust a broom, I tell ya. Oh, quit your whining, big guy. Let us hear about the news. I heard. And saddle up. It's big news. I heard that the old woman murdered her husband in cold blood. Not only that, but I heard that she plunged seven knives in his chest and that he's sitting dead in his study room. How crazy is that? Holy fucking shit. I could have told you. So that's what that smells. That's exactly right. What are we gonna do? Zeit für e Handvoll Tabletten, dad i vorschlagen. Kühlschrank. Hast du da was für mich? Dosen, halbe. Keine Ahnung, was ich da jetzt dazu sagen soll. Keine Ahnung. Was is das? Hallo? Gibt's da irgendwas? Nein. Mir müssen mal obi. Kinder, mir müssen mal obi. Keine Ahnung, diese verstörende Scheiße, die ignorieren mir jetzt einfach weg. Die ignorieren mir jetzt einfach einmal weg. Okay. Okay, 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 dann geh mir weg mal. Ich weiß gar nicht, ich weiß nicht, wie ich da drauf reagieren soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ah. So, wir kommen jetzt obi. Nach wie vor weiß ich nicht, wie mir in den Keller obi kommen. Die einzige Treppen nach unten, lass mich kurz überlegen. Jetzt pass auf. Weiß noch irgendjemand, wie mir wieder nach unten kommen? Garage. Probieren wir's. Garage aus. Auf alle Fälle dürfen wir uns schicken. Na, da komm ich nicht an der richtigen Stelle raus. Da komm ich nicht an der richtigen Stelle raus, aber rechts durch den, ihr schreibt's auch alle, rechts durch den Spiegel. Ich war mir nicht sicher. Da kommt jetzt wieder dieser lange Gang. Aber ich weiß nicht mehr, wo der hingeführt hat. Kann ich merken. Lauf, Forrest, lauf! Herr Lenz! Alter, ein Zehner, warum ein Zehner, Alter? Danke. Wir haben die Ansage an alle Neuen, bitte werft nicht mit so viel Geld umeinander, bitte. Ah, da schau her. Haben wir schon da, haben wir schon da. So, Stromraum, Stromraum. Der war doch da auch in dem Eck da irgendwo. Der war da vorn links. Da vorn links war er. Da. Schlüssel zum Strom. Der Schlüssel zum Stromraum! Ich weiß nicht, wo der Stromraumschlüssel ist! So, Kinder, ihr macht's mich nicht fertig, sagt mir sofort. Sagt's mir sofort, wo der Schlüssel ist. Was weiß denn ich, Alter? Der muss doch da bitte sagen, dass der irgendwo da in der Nähe ist. Was soll ich mit der Vasen? Tu's weg. Im Arbeitszimmer nach oben, das heißt, ich muss wieder nach oben. So, wie war das jetzt gleich wieder mit Auffigeh? Kann's mir nicht merken. Ich werd den ganzen Tag von dem Spiel ins Arschlöcherl gevögelt. Ich glaub, in das Loch da rein. Das seht ihr jetzt grad nicht, das ist so stockfinster. Klo, runter, dann so, auf Arbeitszimmer. Und da soll der Stromschlüssel liegen. Das steht sogar auf dem Zettel oben wahrscheinlich, oder? Ja. Oh, der Sound, Alter. Fuck you. Fuck you. Nimm die Pumpgun. Ernsthaft jetzt? Nicht, oder? Die hab ich vorher nicht aufklauben können. Das hast du mir jetzt schon zweimal geschrieben, weißt du? Merci dir übrigens nochmal. Upstairs, downstairs, Birger, nimm das Zeug aus dem Schrank mit, Alter. Wir müssen sowieso nochmal runter. Müssen wir sowieso nochmal runter. Ja, lass mich ran, jetzt kommt dann gleich die Alte. Leise, leise. Halt dei Maul, Alte. Du alte Schabracken-Kacknuss. Arbeitszimmer. Ist das das Arbeitszimmer? Schlüssel, Schlüssel wo? Chorschlüssel, Zeitungen. Na, ich hab so viel Gänsehaut. Da ist er. Okay, passt, passt, passt. Mein Feuerzeug ist fast leer. Okay, obi, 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 durch Garage, lauf einfach. Brudi, lauf. Brudi, mach uns den Usain. Mach uns den Usain. Lauf einfach, lauf. Oh, ich hab so viel Gänsehaut, dass schon bald weh tut. Mein Feuerzeug ist jetzt nutzlos. Okay. Okay. Da haben wir diese schöne Passage. Schöne Passage. Ich bin gespannt. Alter, Reisinger. Reisinger! Ich les vor, aber Tritt Birger, bin grad mit meiner Frau auf Wien gefahren. Du hast uns die Fahrt ungemein verkürzt. Vielen Dank dafür. Schönen Gruß aus dem Norden. Es ist mir eine Ehre, liebe Grüße an deine Frau. Und es ist zu viel, Herr Reisinger, es ist zu viel. Zum 100. Mal. Dankeschön. Viel Spaß weiterhin, je nachdem, wie lang das ihr zuschaut. Und gutes, viel Spaß in Wien. In Wien. Wie sehr sagt sie? In Wien. So. Jetzt ab nach links, ab nach links und mach die Türe auf, Brudi. Nimm mir gleich mal ein anderes Feuerzeug. Nimmst du mir gleich, das ist jetzt nutzlos. Han doch alle Feuerzeug nutzlos, ich hab kein Feuerzeug mehr. Ja, da müssen wir weiter, wir holen uns ein Foto. Schnauze, du behinderter Scheißkasten. Oh, Fotoapparat, Fotoapparat, bitte sei da drin, bitte. Du hast kein Fotoapparat! Da ist aber auch kein Vorschlaghammer. Nimm mal. Ich hab kein Licht mehr, Alter, ich seh nix. Okay. Mann, ich seh doch nicht, ich hab kein Licht, Brudi. Und jetzt? Was das? Geht jetzt das Licht wieder? Oh, da ein Feuerzeug. Ich weiß nicht, wer die ganzen Feuerzeuge da über umeinander legt, aber. Mach die Lichter wieder an, Alter. Okay. So. Elektriker! Bitch! Okay. So, wo wollt ma jetzt eigentlich hie? Jetzt haben wir den Strom wieder angemacht. Und jetzt? Wo ist unser Vorschlaghammer? Wo ist unser Vorschlaghammer? Kurve! Maul halten. Neues Tipp: Beim Stromkasten stehen Zahlen und du hast doch die Reihenfolge. Ah. Mister Meister, merci. Vergelt's Gott, vergelt's Gott. Bevor ich nochmal durch dieses Dreckshaus muss. Meister, Dankeschön, Dankeschön. Ich kann aber da nicht mit einzelne Knöpf. Pass auf. Entrance 1, 3, nein, das glaub ich hat nix mit dem Code zum tun. Wir müssen mal Kurbe finden. We have to find. Jetzt is da schon wieder das Licht aus, ne? Was soll die Scheiße, ey? Was soll die Scheiße, dass ich das jetzt mal nei einschalten muss? Ja, wieder keine Ahnung. Keine Ahnung. Eventuell die Reihenfolge stimmt, aber da war kein Nuller und nix. Mach i mal wieder auf, wo waren ma noch net so hundertprozentig richtig? Oben hammer noch net, im Bad hammer noch net gewesen, so hundertprozentig. Den Arbeitsraum hab ich auch noch net sauber durchsucht. Naja, naja. Ja, müssen ma weiterschauen, müssen ma weiterschauen, müssen ma weiterschauen. Man, davon lebt das Spiel, dass du 100 Mal durch dieses Haus musst und die Alte kommt und die. Was, du kriegst dei Zeig nimmer, wenn es das weggepackt hat? Im Ernst jetzt? Ja, da ist wieder die Alte. Schleichen Sie sich, alte Frau. Das Babyphone hab ich schon, den Code hab ich schon, 50373 oder 50737, das weiß ich jetzt nimmer, aber das is ja wurscht, das findet ma dann schon raus. Ja, da is die Alte jetzt wieder vorn. Ja, du hast schon mal geklingelt, ich weiß, dass du jetzt da draußen stehst. Kackmatz. Dein Maul. Ja, Dolores. Ja, ich hab dich gesehen, halt dein Maul. Maul halten jetzt da. Okay, machen ma die Lichter wieder ein. Das is schon ein wenig anders. So, da waren ma noch net so hundertprozentig drin. Einmal so ein bisschen in die Schubladen umeinander gehen. Da is auch noch ein Spiegel. Babyphone iebringen hab ich schon probiert, hat nix gebracht. Da warten so viele Spiegel, ich brauch en Vorschlaghammer. Ich brauch meinen Vorschlaghammer, wo war der Vorschlaghammer? Brudi, Vorschlaghammer! Kann die Kurbel net bei die ganzen Kreuzer verstecken? Da kann's natürlich auch sein, da hammer auch noch net so hundertprozentig durchgeschaut, gell? Ich weiß halt net, wo mein Vorschlaghammer is. Der kann zwar wirklich weggepackt sein, das war ein wenig ein Problem. Was ich dir sag. 5, 12, 5. Wieder letzte Schnellspeicherung, letzte automatische. Gehen wir mal nochmal zurück zur letzten automatischen Speicherung, weil das jetzt sein kann, dass der Ding weg is. Dein Hammer hast verloren bei dem Bug. Ja, super, ohne Hammer komm ich aber net weiter. Was is jetzt, wir müssen das speichern, dann krieg ich aber en Vogel. Hab en wieder. Hab en wieder. Alles gut, Kinder. Hab en wieder. Der war jetzt weggepackt, ich hätt net weiterspielen können. Gut, jetzt müssen wir einen kleinen Teil nochmal machen, aber das is net schlimm. Das is net schlimm, wir wissen ja jetzt einigermaßen wie. Arbeitszimmer, grüß Gott. Du hast mal den Elektroschlüssel raus, oben Strom einschalten. Dann sucht man Kurbel weiter. So. Oh Gott, der Ton sagt nix Gutes. Ja, Schnaunzen. Schnaunzen. Jetzt labern auch die Typen. Ja, noch is nix schlimm, das hammer alles grad schon mal gemacht. Aber ich mach jetzt bloß ein bissel schneller, weil jetzt weiß ich, wo ich mich einigermaßen drum, wie man runnerkommt, wie man raufkommt und so weiter. Das hilft schon mal viel, das hilft schon mal viel. Aber der Ton is doch ein anderer. Do war übrigens a Spiegel, ja, ich hab en g'sehn. Hab en g'sehn. Aber mir müssen erst einmal. Na gut, wer weiß. Wer weiß, was mir lösen müssen. Ja, ja, is gut. Ja, mach die Tür vielleicht ein wenig langsamer zu, damit's nicht so schlimm is. Gleich mal das Feuerzeug mit. Das Feuerzeug mit, jawohl. Machen wir. So, mir können da nochmal schauen. Also, es gibt einen Fünfer, es gibt da keine Fünferzahl, doch, da is a 5. 7. Aber es gibt keine Null an den Sicherungskasten. Und ich kann da bloß einmal interagieren damit. Ich glaub nicht, dass das der Hinweis für den Code is. Glaub ich nicht. Oh, Kerzerl. Kerzerl. Zünd an. Ja, ja. Fernseh, halt dei Maul. Halt einfach dei Maul und nerv mich nicht. Ja. Schnauze. Chef, du bist zu leise. Was? Ich bin leise? Das glaub ich nicht. Vielleicht red ich ausnahmsweise bloß einmal leise. Schmeißt du schon wieder Geld her, mach, vergiss, nimm das Babyphone aus dem Keller mit und gib's derer Schnauferten nach dem Loch im Badezimmer, das hast eh noch nicht versucht. Doch, das hab ich schon versucht. Das hat nicht geklappt. A Kurbel braucht man. Wo du den Schlüssel für den Elektroraum bekommen hast, oben ist noch ein Spiegel, da ist ein Raum, wo die Kurbel ist. Herr Twister, warum nicht gleich so? Danke. So, wieder auf. Spiegel einhauen im Arbeitszimmer. Kurbel holen. So, dann hab ich jetzt wieder vergessen, instant wieder vergessen, wo der Jesusraum ist. Das mit dem Babyphone haben wir noch nicht ausprobiert, gell? Da herin. Da war sie vorher nicht. Ja, das nächste Mal, wenn ich unten bin, nemm ich mal gepflegt das Babyphone mit. So, jetzt müssen wir die Lichter wieder einschalten, weil sonst bin ich wahnsinnig. So. Schöne Lichter. Schöne Lichter. Steht die Alte wieder vor, ich hör die doch schon schnaufen. Ja, ja, bla, bla. Scheiße, wo wollt ich auf? Ah, das ist so schlimm. So, Alter. Fick dich doch. Da müsst mer rein. Uh, wow, ich hab ne Glühbirne in der Hand. Okay. Okay. Oh, aufheben, Schlüssel. Was zur Hölle ist das? Infusionsbeutel. Ich brauch Kurbel, keine Infusion! Eines der Messer scheint zu fehlen. Haben wir da irgendwo ein Messer? Dann stecken wir's halt rein. Wurscht. Sind wir gleich fertig. Sind wir gleich, sind wir gleich. Und an die Beutel irgendwas da? Kann man nichts tun. Passt schon. Der schaut ein bissel fertig aus, ja, der hat's hinter sich. Ich hinterfrag das jetzt aber auch gar nicht mehr lang, bevor die Alte nämlich kommt. Nee, es hilft uns aa nix weiter. Gut, mir haben en Infusionsbeutel gefunden. Das is schon mal ein Anfang. Okay. Brauchen mir immer noch e Kurbel. Hilft uns net weiter. Hinter dir in dem Spiegel im Flur neigeh und den Boden aufhauen. Ah, das hab ich mir fast gedacht, wie die zersplitterten Dinger. Weißt schon, was du meinst? Weißt schon, was du meinst? Bin unterwegs. Brudi, bin unterwegs. Und unter uns, vor der Küche, haben wir auch noch einen Spiegel zum Einhauen. Okay. Oh, die hab ich mir schon fast gedacht, das da vorn schaut so markant aus, dass man mit dem Vorschlaghammer mal die Dinger einhauen kann. Oh, leck, na, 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 net mit, na, net unter Zeitung, fuck off! Uli! Ja, ich hau zusammen, was ich stark bin. Oh, bitte sei vorbei, sei einfach sofort vorbei, jetzt machst du die ganze Sushi ruhig, lass mich. Lass mich, na, Alter. Fuck you, Dolores, fuck you, sta cazzo, merde, puta madre. Oh Gott, was is denn das jetzt? Ah. Herr Peltier, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe dritt, Herr Peltier. Ich hab schon wieder kein. Auf dieser Zeichnung scheint gar nichts dargestellt zu sein. Was? Oh, was haben wir da? Ein schauriges Gedicht. Gedichte sind schwer. Rosen sind rot, Bier ist saugut. Gedichte sind schwer, Bier ist saugut. Best Gedicht ever, Hashtag. So, lesen. Lesen, ich möchte lesen! Untersuchen. Lesen. Inmitten eines nie enden wollenden Traums, ein zweiseitiger Mond, der in einem Nebel verschwindet, legt sich jungfräulich in den Schubladen den Schatten. Was? Wobei, schau mir an das Bücherregal rein. Oh, da bist du jetzt, glaub ich, so spät, dass ich nimmer weiß, welches Bücherregal das du meinst. Aber egal. Gut, aber da auf dem englischen Zettel sind Wörter unterstrichen. Two-sided moon, clouded vision, guilty shadow. Schatten, wolkig, Mond. Tät ich jetzt da mal sagen, han so, das ist garantiert irgendein, natürlich ist es irgendein Rätsel, aber Schatten, Wolken, Mond. Schatten, Wolken, Mond. Oder Nebel, ja. Okay. Nicht weiter untersuchen. Dann haben wir da noch ein Feuerzeug und drei Kerzerl. Okay. Das hilft mir einen absoluten Scheiß. Wie viel mit dem Vorschlaghammer da hin? Nehmen wir mal das Kerzerl. So. Nehmen wir das Kerzerl da. Aha. Okay. Okay, okay. Alter, wenn da jetzt irgendwo die Alte dazwischen steht. Da han, die haben ja auch so Beutel da dort, das muss ja auch irgendeine Bedeutung haben. Und da mehrere Leute sehen die Beutel dort. Holzpfeiler schauen, da kann man was dran. Sagst du? Das scheint einen Schatten darzustellen. Kann man jetzt mit dem irgendwas machen? Na, jetzt warte mal. Machen wir da mal ein wenig Licht herin, bevor ich jetzt das ganze Feuerzeug da verbrauch. Hammer schon was. Was is da? Scheint ein Auge darzustellen, aber a Auge hilft mir net weiter im Leben. Man soll da irgendwas drahn kennen. Was kann man da drahn? Gib mir mal lieber mein Vorschlaghammer wieder, da fühl ich mich. Ja, keine Ahnung, was man jetzt da anstellen kann, aber offensichtlich nicht so viel. Schauen wir mal weiter. Was hat denn jetzt da schon wieder gschäbert? Kruzifix. Ah ja. Okay. Okay. Okay, Bruder. Was sehen meine Augen da? Was sehen meine Augen da? Eine Kuppel. Eine Kuppel. So, und was soll jetzt da dran? Um Gottes Willen, Alter, wie soll ich jemals rausfinden, was ich da dran muss? Ah, und da hängen Leit unten. Okay. Okay, okay, ich muss wahrscheinlich die richtigen Leit da unten beleuchten. Hab ich das einigermaßen korrekt verstanden? Müssen wir jetzt mal schauen, wer da wer is. Okay, hab ich verstanden? Ich glaub, ich hab's verstanden. Notiz nochmal lesen. While on an everlasting dream, a two-sided moon with clouded vision lies down innocently by its guilty shadow. Neblig, Schatten, Mond. Okay. Wenn ich einfach nix gelesen hab. Sieht jetzt anscheinend gar nichts dargestellt zu sein. Irgendwo haben wir ja jetzt da was aufgemacht. Jetzt pass auf. Ein Auge. Ich bin ein wunderschöner Schmetterling. Das machen wir jetzt folgendermaßen. Ihr schreibt, soll ich so viel Kurbel mitnehmen? Kurbel hab ich dabei, die nimmt er automatisch wieder mit. Wir machen jetzt da alle auf. Und dann schauen wir mal, was passiert. Weil ich da unten nichts erkennen kann. Tut mir leid. Tut mir leid. Wenigstens da haben wir da ein bissel Zeit. Da kommt nicht die ganze Zeit die Alte. Die verrückte Alte. Die verrückte Alte, Brudi. Die verrückte Alte. Okay, das ist auf alle Fälle in einem Neunerfeld angeordnet. Ja, das heißt, da hiezielen, du Depp. So. Also in so einem 3-auf-3-Feld, das kriegen wir schon hin. Das kriegen wir schon hin, das kriegen wir schon hin. Muss ich das bloß einmal sauber anschauen. Und dann nehme ich an, müssen wir alle ausschauen. Alle anschauen. Und irgendwas, was mit Schatten, mit Wolken oder mit, was war das andere? Mond zum tor hat, werden wir wahrscheinlich beleuchten müssen. Was haben wir da? Auf dieser Zeile scheint gar nichts dargestellt zu sein. Okay. Wenn wir da aufigängen, jetzt, pass auf, da hol ich mir jetzt einen Zettel und gagel mir das an, weil sonst krieg ich einen Schlaganfall. So, jetzt, wenn wir in dem heutigen Zeitalter noch einen scheiß Zettel irgendwo umeinander liegen hätten. So, aus dieser Sicht zeichnen wir uns das auf. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. So, dann haben wir da hinten, da hinten, da hinten was. Wer soll sich denn da in der Finstern auskennen, Alter? Das scheint ein Mond darzustellen. Das heißt, wir haben rechts oben. Ich bin ein wunderschöner Schmetterling. Der interessiert uns keinen Scheiß nicht. Ob wir das mittlere nicht dazu machen, das weiß ich auch nicht. Was haben wir da? Gar nichts. Da haben wir einen menschlichen Schädel. Was haben die da genau geschrieben? Guilty, shadow, clouded vision, two-sided moon. Na, geh halt weg. Was hammer da? Gar nichts. Was hammer da? Ein Schatten. Der is rechts unten. So, jetzt hammer en Schatten. Mir hammer en Mond. Dann brauchen mir noch Mond, Clouded Vision, Guilty Shadow. Vision, Vision, Vision kann's Auge sein. Natürlich is es Auge. Natürlich is es Auge, Alter. Wo war's Auge? Hinten in der Mitte, glaub ich. Jawohl. So, und die drei. Aber es is net um en Nebel gegangen, sondern um die Sicht. Darum das Auge. Sag ich jetzt einfach so in meinem jugendlichen Leichtsinn. So. Das heißt, mir müssen mal von da draufschauen. Das heißt, mir machen mal, hoppala, machen mir eam aus. Mir machen mal eam aus. Machen mir eam aus. Lasst mer an, lasst mer an. Die mittlere Seiten machen mer aa komplett aus. Gut, ob mer in der Mitte den... Okay, den mittleren kann mer net ausmachen. Ah, den müssen mir brennen lassen, Verzeihung. Is gegangen. Die Frage is jetzt, was is gegangen? Da unten jetzt ein Loch drin. Haben wir uns eigentlich die Frage schon gestellt, warum da lauter Typen oder Menschen drin hängen? Ah ja, jetzt is ein Loch schon hin. Was haben wir jetzt da eigentlich Tolles gekriegt? Haben wir unsere Kurbel? Ja, die haben wir. Haben wir da sonst noch irgendwas? Nö. Oh Gott, schon wieder in irgendein grindiges Loch, hey. Die ganze Zeit in irgendein scheiß grindiges Loch. Kruzifix, Alter. Okay, am Ende des Ganges ist eine Tür. Ah, das knagert schon so kreislig. Übrigens, für alle, die das interessiert, wir machen heute mindestens einmal eine halbe Stunde länger. Ein bissel tun wir noch, ein bissel tun wir noch. Hab ich versprochen. Hallo? Hä? Haben wir noch net schon mehr rausgekommen? Okay. Okay. Okay, es ist, er hat gespeichert. Warum speichert er da? Da hat er noch nie gespeichert. Okay. Okay, Brudi, okay, Brudi. Die Uhr zeigt die Uhrzeit, ja. Okay, da ist aber immer, die hängt. Da ist 3:30. Wieder Zeit zum in die Hosen scheißen. So, wo war jetzt gleich wieder das mit die Kreuze? Das war im Schrank drin, oder? Wo war's drin? Ja. Kurbel haben wir dabei, passt. Passt. Ja, vermeide es, zu lange im Dunkeln zu stehen. Da hängt, was, da hängt ein Feuerzeug in der Luft drin. Da hängt ein Feuerzeug in der Luft. Warum? Lass mich. Lass mich. Nur diese komischen Tische. Ja, wieder dieselbe Kacke jetzt da, oder was? Leck mich am Arsch. Deine scheiß Kreuzer kannst du selber zusammenkleben. Für was zahl ich Kirchensteuer, Alter? Wo is eigentlich mei scheener Fotoapparat? Brudi, wo is mei scheener Fotoapparat? So, irgendwo is do dann auffigange, oder? Do is es auffigange. Schau hie. Schau hie. So, bin ich gespannt. Nice. Okay. Okay. Es is massiv, also Kapitel 2 is massiv rätsellastig. Ah. Blutiges Messer gefunden. Des stecke ma jetzt im Alten nei. Wo war der gleich wieder? Im Arbeitszimmer, gell? So, wieder obe. Arbeitszimmer. Hey, ja, du hast begrüßen. Fix mei, oder Stan? Ja, Kinder, es is 10, ich hab's gelesen, mir machen heit länger. Einfach, weil mir's kennen. Es sin Ferien. Ich muss morgen net in die Arbeit. Ich muss zwar morgen ein wenig was arbeiten, aber des kann ich schee brav von daheim aus mache und des kann ich mache, wann ich mag. Des is schee. Vielen Dank an meinen lieben Chef übrigens. Falls der zuschauen sollt, des is irgendwie e gute Sach. Okay. So, Babyphon net vergessen, ich hab eich schon gehört. Wie tun ma des? Ich weiß was, ich sag, den scheiß Kompass brauche ma aa nimmer. Wir kommen. So, dann nimmst du das Babyphon mit, okay. Sagen ma dann, wenn's pressiert, der Alten, aber vorher nemme ma noch ein Feuerzeug. Jetzt gehn ma erst mal wieder auf ins Arbeitszimmer. Ja, da haben wir einen konkreten Weg vor uns. Jetzt stecke ma, ich bin mir hundertprozentig sicher, dass ma dieses eine Messer, stecke ma jetzt dem Typen im Arbeitszimmer in die Brust, dann kriegen ma aa wieder irgendwas. Schauen ma mal. Oder vielleicht is dann der Spiegel abgeschlossen. Oder ich weiß eigentlich überhaupt net, was mir da deren. Also hinten und vorn weiß ich net, was mir da deren. So, Alde. Da is jetzt die Alde, oder? Is da die Alde? Hey, hey, Brudi! Brudi, schau, was ich hab! Schau, was ich hab, Alter! 50373. 50373. Interessiert's net. Nee, die gebt's mir lieber, was, das scheiß Babyphon, sag ich dir aa, das sin sicher die Gegenstände, die du dann nimmer brauchst. Wenn, dann porzt es dir ins Ding. Wenn, dann porzt es dir in, ja, genau, Babyphon is jetzt im Lagerraum verstaut, falls ma's nochmal brauchen sollten. So, ab ins Arbeitszimmer. Ich hör's schon wieder röcheln da hinten. Ja, is schon wieder klingelt. Achtung, der DHL is da. Servus, mach ein Foto von dir. Florian! Scheiße, das hab ich jetzt net lesen können, aber Dankeschön dir. So, ab ins Arbeitszimmer. Hallo, grüß Gott. Ja, grüß Gott. Obwohl ma da grad so locker flockig durchlaufen, ich hab immer noch Gänsehaut. Das is einfach anstrengend. Das is einfach pure Anstrengung, das Spiel. Pur. So, jetzt pass Obacht. Ja, sag ich doch. Sag ich doch. Alter, Mann, die hat Dolores zugeschlagen. Die, Mann, die hat ein wenig, die hat einfach, weißt, für ihren Mann, da war ja lästig, wenn ich einen Messerblock mit lauter gleiche Messer geschenkt gekriegt hat, da hat er ihm auch erinnert. Ja, genau, ein wenig natter hier, damit er mich gleich erschrecken kann. Ja, es is wichtig. Einzig logische Schlussfolgerung wieder. Und der hat sich jetzt da hingezaubert, weil wir ihm das Messer eingesteckt haben, oder wie versteh ich das? Was is das? Kleiner Schlüssel. I love you. Ah. Da war ja a Tier herin, die wo mer net wissen, für was für en Schlüssel. Vielleicht ja für den. Schau mal. Ja, gut, macht irgendwie a Sinn. Okay. Was genau soll das? Ein Mobileteil. Eine Wolke. Ich hab so das Gefühl, dass mer mir dieses Mobile vollkriegen müssen. Und dann hammer's Kapitel geschafft. Ich weiß net warum, aber Behavior Development Nummer 1, das is doch wieder dieselbe Scheißkassetten. Okay, da liegen die Infusionsbeidel. Was hilft mir das jetzt? Was genau hammer jetzt eigentlich gekriegt? Alle Kassetten. Geh weg, ich hab en Fotoapparat. Okay, tschüss. Das klemmt. Und wenn mer uns jetzt einfach, Ich hab grad probiert, den annern Beidel dazu zum legen, is net gegangen, man kann nicht interagieren. Mir wird nix anderes übrig bleiben, Alter. Ja, hast du noch ein paar? Du hast ja noch. Was tun mer gegen den? Den Scheiß da jetzt noch einmal. Kann man den trollen, meinst, dass man den da irgendwie rundum kiten kann oder so? Mach halt auf dann, Kind. Ja. Schauen mer da noch mal rein, net, dass man da irgendwas tun kann. Ja. Ja, dann sag ich jetzt einfach mal ganz, dreist, dass mer den mit dem Hammer da schlagen. Brecheisen fürs Fenster. Werden mer vorher das Brecheisen holen müssen. Ich probier's jetzt mal, ob ich mit dem Hammer da schlagen kann. Dem kommt man auch net aus, da is sauber zu eng. Kannst du die Tür zumachen, wenn ich einfach. Ha! Du hast en IQ von minus 3? Brudi! Du machst einfach die Tür vor der Nase zu! Fuck you, hä? Ha! Birger 1! Okay, Typ mit so einem Messer im Brustkorb, auch 1. Unentschieden, Motherfucker! Okay. Okay, her mit dem Fotoapparat, damit ich die Leute da abblitzen kann. Blitz. Blitz. Ha! Hashtag ProGamer! Dann haben wir wieder so ein Mobile-Teil. So, wie viel hängen da schon dran? Zwei. Von? Okay, zwei brauchen wir noch. Machen wir so, okay, okay, okay. Okay, like a boss, like a boss. Jetzt schauen wir mal das andere. Wir haben jetzt nur ein Tape dabei. Wir haben nur ein Tape dabei. Das ist rot. Jetzt pass auf. Jetzt tun wir das da raus. Jetzt nehmen wir das Rote rein. Jetzt bin ich gespannt, ob das ist das Rote? Das meine ich, ob da was anderes drauf ist auf die scheiß Tapes. I fear that Dolores is getting worse by the day. Okay. Her temperaments are extremely bipolar. She gets easily upset over small things, almost always immediately followed by self-resentment and the asking for forgiveness. It's getting harder to cope with her outbursts, but my love for her is strong still, and I'll do whatever it takes to help her overcome her condition. Oh no. I'm gonna be late for tea. Where did I put that damned attic hook? Naja, also er hilft uns offensichtlich aa net weiter, aber offensichtlich war er ihr Mo und gleichzeitig Psychiater offensichtlich. Ja, passt scho. Wie sasch, wenn's di gar nimmer fragst, wie ein Typ mit sieben Messer im Brustkorb überhaupt aufstehn kann? Ja, das hinterfrag ich aa nimmer. Ganz ehrlich, das hinterfrag ich nimmer. So, man kann die doch da irgendwie allesamt eistecke, oder? Ja, jetzt sin alle Kassetten drin. Schau hi, schau hi. Na, a Kassetten fehlt. Eine muss noch irgendwo umeinander liegen. So. Was hammer noch? Was hammer noch net? Mir hammer doch da noch, mir hammer in der Richtung Küche. Diese Scheißlache von derer Alten, Alter. So, mir hammer doch noch irgendwo, was is denn da? Da lauter abbrochene Schlüssel waren die da. Ah, fuck off, bitch! Fuck you! Geh weg, geh ins Licht, geh ins Licht, geh ins Licht, geh ins Licht! Ah! Geh weg! Geh weg! Du Wutlappe, Mistmatz! Oh, wo, warum, wieso? Ich hab überhaupt nix da. Die kommt immer, wenn ich da unten in dem Ding bin. Immer. Kruzifix, du Drecknarsch, du Gschissene. Hab ich das Mobile da unten gehängt? Ja. So, das heißt, mir müssen schneller da oben gehen. Schneller da oben gehen, Spiel gleich abhauen. Wenn die Alte wiederkommt, leck mir am Arsch. Mach's Licht an. Unser Sanity, my sanity is too damn high. Okay, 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 chill, da hammer noch einen Spiegel, da waren mer noch net drin, hauen wir zusammen, einfach rein, los. Weil dieses Geschissene. Achtung, das Spiel konnte nicht automatisch gespeichert werden. Bei Bedarf manuell speichern. Ja, bei Bedarf! Ich habe Bedarf! Kennst Bedarf? Ich würfel Bedarf! Random 100! Woher is das? Keiner, wissen nur Pro, oh, na. Was zum Henker, Alter? Ah, die hab ich schon mal gesehen. Das sind diese Motive aus die Glory Holes. Funktioniert nicht? Wieso funktioniert nicht, Alter? Das Feuerzeug funktioniert nicht. Willst du mich verarschen? Er funktioniert nicht. Was soll denn das? Oh Gott, da gibt's wieder kein Licht, nicht, Alter. Da gibt's kein Licht, Alter. Was soll jetzt da? Oder die mitnehmen, oder was? Ach, da geht's nicht weiter. Ach, da geht's weiter. Was soll jetzt da? Ich seh nix, Kinder. Machen wir die Tür auf. Okay, jetzt haben wir das Bettel am Boden geworfen. Das war wahrscheinlich nicht so schlau. Das sind die drei Beutel. Fuck, das sind die drei Beutel. Ah, das sind die drei Beutel aus die Peepholes. Aus die Peepholes. Das werft mir jetzt, da ich mich aber nicht mehr erinnern kann. Fuck, da müssen wir jetzt schnell auf. Da müssen wir jetzt schnell auf. Da müssen wir jetzt schnell auf und schnell nachschauen. Jetzt, wenn die Alte wieder kommt, Alter. Jetzt, wenn die Alte, Brudi, die Alte. Warum kann ich der Alten eigentlich nicht einmal einen sauber mit dem Vorschlaghammer geben? Schnell, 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 da ist finster. Ja, Schnauze. Schnauze, du alte Kackfrisur. Schnaunsen. Schnaunsen. Peephole! Okay. Ja, super, wir notieren das jetzt. Was soll denn die Scheiße? Okay, dann haben wir das ungefähr so. Da hat der das so als Loch in der Hint. Moment, Moment. Ich zeichne grad ein bisschen. Und der rechts schaut aus so e bissje wie e Fallschirm oder wie e Qualle, aber es is wahrscheinlich irgendein Oaschlochgsicht mit der dunklen Stell oben. Ja gut, kriegen mer hin. Brudi, kriegen mer hin. Ob's du jetzt glaubst oder net, ich hätt tatsächlich, glaub ich, a einigermaßen halbwegs anständiges Fotogedächtnis. Dafür kann ich mir sonst nix merken. So, oben die drei Bildl aufhängen, passt. Nein, nein, nein. Das is eins davon, das is eins davon auf alle Fälle. Wo sind dann die anderen? Ja, die hängen wahrscheinlich da noch irgendwo umeinander. So, aber ich weiß nimmer, wo das war. Ich glaub, ganz links. Jetzt pass auf. Machen wir jetzt mal so. Nein, das war nicht ganz links, das war in der Mitte. Jawohl. Dann haben wir den komischen Fallschirmspringer, der war ganz rechts. Das is er da. Das is er da. Okay, macht Sinn. Bleib dann da. Komm, geh mit. Was tust denn? Ja. Und dann haben wir noch einen, wo ich mir nicht so hundertprozentig sicher bin, ob ich den überhaupt schon da gesehen hab. Vielleicht liegt der aber auch am Boden umeinander. Warte mal, ja, er da is. Da is, da is. Und da gehört der Infusionsbeutel uni. Oh Gott, das wird gespeichert. Wer liegt denn da? Liegt da überhaupt jemand? Oh na, wieder. Alter, was ist diese Psychopathen-Scheiße, Mann? Mobileteil, Mobileteil. Yes, ja. Eine mobile Sonne, mobile Sonne, die Sonne. Ja, ja, ja. Petri Flick, wo is das her? Wer kennt das? Wer das kennt, is der real 80s und 90s Kids, Alter. Ja, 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 ja. Petri Flick. Wo is das her? So, jetzt bringen wir das Mobile da hin. Mobile. In einem Land vor unserer Zeit. Mister Skylights, du bist der Erste, der's, glaub ich, geschrieben hat. Respekt, Brudi. In einem Land vor unserer Zeit. Littlefoot. Alter, wenn ein Littlefoot in einem Land vor unserer Zeit eins, wenn ein Littlefoot sei Mam stirbt. Alter, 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 Alter. Da rinnt er einmal, da rinnt hier der Niagara-Sepp ins Hosel. Da trennst du wie ein kleiner Schulbub, und wenn du es nicht tust, bist du einfach bloß ein herzloser Wichser. So, Kinder, wenn mir nicht alles da, also wenn ich, dreh dich halt nicht so kreislig, Alter. Letzter Spiegel. Wenn meine Vermutung richtig ist, dass wir bloß das Mobile vollkriegen müssen. Vermeide es, zu lange in der Dunkelheit zu stehen. Ja, Bitch, dafür hab ich Feuerzeug. Hallo? Oh. Oh. Babyphone. Code. Wie war der Code? 50373. Okay. Ah, da steht vor jedem. Ah, ja. Weißt du, an was mich das erinnert? An fucking. Oh, easy! Easy! Brudi, easy! Fünf! Fotografieren wir aber lieber zuerst hintere. Brudi, da fotografieren wir zuerst das Eck hintere. Ja, der geht natürlich nicht, weil der Kass gewinnt. Er funktioniert auch nicht gut. Ha! Null. Easy. Es erinnert mich ein bisschen an Zelda. Ocarina of Time. Fucking Kikiri-Wald oder wie er heißt. Also 50373, oder? Wenn jetzt da ko Simmer net da is, dann muss 373 sein, ja. Gradaus. Easy, Bruder, easy, easy. Sim, ja, easy. Alter, Alter, hallo? Hashtag Pro-Gamer. Hammer net bei die Hottentotten. Und en Dreier, gradaus. Das is übrigens auch bei Ocarina of Time und bei A Link to the Past, glaub ich. Don't touch that. Oh, leck, Alter. Also bei der Vorstellung, dass wir jetzt grad wieder in der Gebärmutter drin sind und da offensichtlich jemand so einerschaut, Kuckuck, dann muss ich sagen, ist es die einzige Alternative, wie man das schön reden kann. Ah. Ja, das stimmt, wir haben ja im Nebenraum. Wir haben ja da offensichtlich, da waren wir ja schon drin bei dem Baby mit der Glaskugel. Wir haben offensichtlich im Nebenraum der Gebärmutter, was ich als ihr Anwalt sagen darf, das ist ihr Arschloch. Und das ist offensichtlich der Ausgang. Schön. Du musst den Ausgang finden, o Sperlingskönig. Ich weiß nicht mehr genau, wie's geht, aber woher ist das? Oh Gott, wo reden wir mir wieder? In was für einer Drecksuppen reden wir mir da? Was ist das denn? Was ist das denn? Da weiß ich nicht. Entschuldigung, Dolores, in deinem Arschloch steht ein Jesuskind mit Maria. Weiß ich nicht, was das dort, weiß ich nicht, ich weiß doch auch nicht. Du spinnst doch, da fällt's dir vom Boam weg. Du musst den Sperlingskönig finden. Ah, ich hab einen Hamster in meinem Arschloch. I fucking love it. South Park ist das Beste. Nimmer so geil wie früher, aber was ist das schon? Also, was passiert denn jetzt da? Wenn mir jetzt Dolores, ganz ehrlich, wenn mir jetzt die Dolores in ihrem eigenen Arschloch verfolgt, dann scheiß ich ihr mit ihrer eigenen Scheiße ins Gesicht. Ah, Dolores hat eine Küche in ihrem Anus. Geil. Nein, aber wir haben ja immer noch in dem Haus, das hat sich bloß verwandelt, ich weiß es auch nicht. Lemmiwinks, Lemmiwinks, du musst den Sperlingskönig finden. Lemmiwinks, Lemmiwinks. Tapferer Lemmiwinks. Lemmiwinks. Lemmi, Lemmiwinks. Lemmiwinks. Schrei mich nicht so an, was ist denn, oder was? Was ist denn das da? Ist das ein Gesicht, Alter? Oder ein Gesicht mit zwei Händen, wo so komische Scheiße kotzt? Oh! Look at me, Morty. Turn me over, Morty. Morty, Morty, I'm over here, Morty. Morty, look at me. What the fuck, bro? Oh, look at me, Morty. I'm Pickle Rick. Da hab ich sogar ein T-Shirt davon. Wir haben noch, merci, merci, nein, wir müssen jetzt da schauen, was da passiert. so e komische Arschwurscht. Gibt's mal Licht, immer Licht, Alter. Und wir haben jetzt e Kurbel für das Grammophon, aber ich weiß nicht, was soll ich damit? Oh nein, Alter, immer. Ha! Da steht e Grammophon! Kann ich da? Erst einmal das Licht ummachen, bevor die Alte kommt, Alter. Das kann ich hier nicht verwenden, okay. Dann halt nicht. Ja, ich folge mal der dezenten Kackwurst auf dem Boden, Alter. Wieso muss denn ich eigentlich jedes Mal diese scheiß Kerzen wieder anzünden? Na, haben wir da noch irgendwas Nützliches? Eine Brechstange, glaub ich, brauchen wir auch nicht mehr. Keine. Fuck you, fuck you, fuck you, eine ins Loch, Alter, was weiß ich, wo die jetzt herkommt, da, hau ab. Hau ab! Jetzt bitte bring mich irgendwo hin. Bring mich irgendwo hin, wo ich das Mobile-Ding find, ich mag nicht mehr, ich mag endlich fertig werden. Ah, God damn it. Bring me my child. Ja, und jetzt halt, alles, was wir gekriegt haben, ist diese scheiß Grammophonkurbel. Was soll ich mit der jetzt? Ah, es liegt ja immer noch eine Kackwurst. Entschuldigung, da liegt eine Kackwurst. Eine Kackwurst. Ich weiß, dass das wahrscheinlich die Nabelschnur des Babys ist. Ich schwör's dir, Alter, wenn du mich da drin jetzt anspringst oder irgend so ein Blödschiss, dann... Ah, okay. Okay, okay. Ah. Brauch schon wieder beide Hände. Ja, da muss ich jetzt leider Gottes einen Vorschlaghammer da hinwerfen, ne? Jetzt hab ich ein Baby. Okay, ich hab ein Baby. Seine Füße irgendwie, weiß ich. Das geb ich jetzt da hinten, oder? Das geb ich jetzt da hinten und dann. Okay, der Raum hat sich geändert. Ah, fuck, fuck you! Der Vorschlaghammer ist jetzt im Dings verstaut. Ja, ist in Ordnung. Baby! Baby, da ist ein... Kann man immer noch nicht telefonieren. Ich hätte gerne mal, bevor es, was weiß ich, was jetzt gleich mit dir passiert, mal die Vorlieben des Lebens gezeigt. Und hätt gesagt, so, telefonieren wir mal eine Runde, damit du wenigstens mal ein bissel was siehst von der Welt. Geht aber auch sonst nirgendwo hin. Dolores, komm, ich hab jetzt dein kleiner Stressstumpen. Jesus! Jesus Christ! Oh my God! Oh my God! Was ist das jetzt? Entschuldigung, da ist der Jesus zum Kreuz. Hä? Aha, Mobile Mond. Mobile Mond. Sag mal ganz schnell dran. Mobile Mond, Mobile Mond, Mobile, Mobile, Mobile Mond. Das heißt, bitte lass das Kapitel endlich zu Ende gehen, weil ich stirb. Und ja, Leute, mir ist bewusst, wie spät das ist. Ich mag halt fertig werden. Also, ich hab gesagt, wir überziehen mal heute ein wenig. Hab ich überhaupt irgendwas? So, rechte Hand, Fotoapparat, rechte Hand, Feuerzeug, das ist gut, das ist gut. Ich hör's schon wieder schnaufen. Auf ins Schlafzimmer. Auf ins Schlafzimmer. Na, da rein. Jetzt bin ich gespannt. Was ist denn? Was, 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 was? Okay, es ist gesperrt worden. Ja, und jetzt? Wir haben immer noch diese Grammophonkurbel. Wir haben ja immer noch diese Grammophonkurbel gekriegt, mit der wir noch nix da haben. Das heißt, es ist noch net gar. Vielleicht, wenn ich jetzt da mal an dem Mobile dreh. Da hängt der Schlüssel am Mobile dran. Mit dem, okay, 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 da kriegen wir das. Das ist noch net gar. Na ja, dann spielen wir halt noch weiter. Leute, dann spielen wir mehr. Wer ist denn überhaupt noch da? Wer ist denn überhaupt noch da? Ja, Horrorspiele machen ja mitten in der Nacht erst so richtig. Fuck you! Und das einzige Grammophon, das ich weiß, ist natürlich im Keller unten. Okay, okay. Ich wart immer noch so auf den überfetten Showdown von der Alten. Bei mir schleicht ma uns jetzt so schnell in den Keller runner, so schnell haben wir uns noch nie. Ich weiß bloß, da schreibt grad jemand im Wohnzimmer, wo der Fernseher ist. Ja, toll. Aber unten ist doch auch ein Grammophon. Und da hab ich auch vorher interagieren können und da hat's auch bloß geheißen, du hast keine Schallplatten. Schauen wir mal, schauen wir mal. So, Brudi. Wenn's ist, haben wir auch gleich wieder. So, da gehst her. Die Musik kommt von da, deswegen geh ich da jetzt rein. Falls jemand fragt, was zur verfickten Hölle. Okay, das is net gut. Offensichtlich bin ich draufgegangen, is net gut. Der Ton hat gesagt, das is net gut. Gott im Himmel. Was zur verfickten Hölle? Also so, ich glaub, solang die Musik sich so anhört, wie sie sich grad anhört, passt der Weg. Schlechte Musik. Schlechte Musik, meistens schlecht. Ja, wow, und jetzt? Schlechte Musik. Danke. Danke. Dolores, was ist denn los? Ganz ehrlich, Dolores, langsam machst mir keine Angst mehr, sondern du nervst mich nur noch. Mit deiner verstörenden Drecksscheiße, du Kackfrisur. Ja, natürlich geht da. Ja, wieder straight in den Anus. Ab in den Anus. Hinterladen. Rein in das gute Stübbele. Zwirbeln. Mal sauber reinzwirbeln. Jetzt hammer in dem Raum mit die Glory Holes. Und kemmer. Aber piek mer net rein, sondern außi. Dolores. Du schaust ein bissel komisch aus. Na, wart, ich steck jetzt da mein. Na, den Satz führ i net fort, den führ i net fort. Entschuldigung, Dolores, da ist gar kein Kind. Hot die, hab i des jetzt richtig g'sehn, dass die do so en Kaiserschnitt-Dingsbums do hot, dass es aufg'schnitten is am Brustding entlang? Schrei halt net so. Beim besten Willen, i bin normal wirklich ka schlechter Mensch, aber Dolores, des war die einzige richtige Entscheidung. Dolores, do kannst du mir erzählen, was du willst, des is die einzige richtige Entscheidung. Gefunden, Fortschrittsgegenstand, ab sofort wird dem. Oh, Brudi. Brudi. GG. Herzlichen Glückwunsch. Du hast jetzt den Hauptinhalt der Early Access Version beendet. Wir freuen uns auf dein Feedback. Danke, dass du die Early Access Version gespielt hast. Von uns allen im Sad Squad Studio. Herzerl. Und jetzt? Ab, ab in den Startraum. Ab in den Start. Was les i do grad? Morgen kommt Kapitel. Is es dei Ernst? Im Ernst jetzt? Kommt morgen Kapitel 3? Ernsthaft jetzt? Ah, schau hi. Was soll i do sagen dazu? Speichern. Slot 1. Annehmen. Wundervoll. Freunde, was soll i do sagen dazu? Was soll i do sagen dazu? Fucking Weltklasse. Du kannst mir erzählen, was du willst, Visage, gut. Was hammer jetzt do? The Beast Inside hammer noch. So, wie gesagt, do schauen mer uns jetzt mal schnell en Trailer an. Vorher hat irgendjemand aus Straubing gesagt, The Beast Inside is was Gutes. Weißt, was mer aber zuerst anschauen? Pass auf. So, Baby Mieze. Die hat gut do, die hat gut do. So, wie war des? The Beast Inside. Hovul! Immer mal sagen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Merci dir für den Fünfer, Alter. Titten! Press F for respect. Respect! So, The Beast Inside. Trailer. The Beast Inside Official Gameplay Trailer, New Horror Survival Game. Oh, hat des viel Survival-Elemente? Das mag ich eigentlich net. Aber schauen wir uns einfach mal den Trailer an. Schauen wir uns einfach mal den Trailer an und schauen wir, was passiert. So, hier, Gas. Damit der Stream, der 3-Stunden-Stream schön demonetarisiert wird. Am I really doing this? Moving so far away from civilization to be the man who will turn the tide of war when everything else fails. Leck Panda-Babys, Alter. Millions of lives are at stake. And I have to save them. Finish my work. Break the code before it breaks me. Time is not on my side. Determination means everything now. For too long, I've been misled. But the answer was there, right in front of me. Oh Gott. Hornet OSG aus Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Okay. Okay, der Trailer überzeugt fürs Erste. Schreib ich mir mal auf. Schreib ich mir mal auf. Mir werden übrigens am Montag nicht mit Visage Kapitel 3 weitermachen. Mir ganz wichtig. Heben wir uns wieder schön auf. Schön brav aufheben. Ich hab so ein bissel die Befürchtung, wenn die das auf Druck, Kapitel 3, auf Zeitdruck jetzt zu Halloween bringen haben müssen, so kurz nach Kapitel 2, wo von Kapitel 1 bis 2 viel mehr Zeit vergangen ist, hab ich so ein bissel die Befürchtung, dass Kapitel 3 vielleicht nicht so ganz geil werden könnte wie die ersten zwei. Ansonsten, wenn ich ein kleines Review zu Visage bis jetzt abgeben kann, ist, mir hat ganz gut gefallen, diese Rätslerei, das ist ganz okay. Ich find, man wird ein bissel unnötig oft hin und her geschickt, das Inventar ist immer noch kacke, ansonsten ist die Atmosphäre in Visage unbezahlbar. Aber der Trailer von The Beast Inside hat auch nicht schlecht ausgeschaut. Und jetzt, wo wir den Trailer angeschaut haben, ich hab einen Titel nimmer im Kopf gehabt, da wo er so lauft und links und rechts aus die Türen die Monster auferkommen. Und dieser komische Geist von der Treppen auferfahrt, erinnert ich mich wieder, den hab ich schon einmal angeschaut. Den hab ich schon mal gesehen irgendwo. Ist das released jetzt? Werd ich mir anschauen. Was wir mir am Montag spielen, weiß ich noch nicht. Weiß ich noch nicht, aber kein Horrorspiel. Fürs erste Mal kein Horrorspiel. Birger, du bist der beste Zefix. Das stimmt nicht, ihr seid die Besten, weil ihr immer noch da seid, es ist fast 11. Ja, dann machen wir einen 3-Stunden-Stream draus, hä? Einen 3-Stunden-Stream draus, hä? Ja. Was ich euch auf alle Fälle schon einmal sagen kann, ist, dass wir mir ab 15. November mit Lichtschwertern rumhauen werden. Das ist einmal eine ganz klare Ansage. Ich freu mich dermaßen auf das neue Star Wars Spiel. Ich hab bloß gehört, Star Wars und gekreuzt mit ein paar so Funktionalitäten und gekreuzt mit Dark Souls ein bissel, ja, ein bissel Roguelike und so weiter. Hab ich gesagt, ja, shut up and take my fucking money. All of it. Mir fucking egal. Ich hab nicht vorbestellt, okay? Wir werden mir definitiv nächste Woche müssen, werde ich mir irgendwas ausdenken. Vielleicht mal wieder ein Community-Zock, vielleicht FIFA, vielleicht mal wieder eine gemütliche Runde TFT. Ja? Vielleicht aber auch Call of Duty Modern Warfare, was ich mir übrigens gekauft hab. Es hat übrigens die beste Singleplayer-Kampagne, die ich seit langem gespielt hab. Bei egal was für einem Spiel. Die ist richtig heftig und richtig, richtig gut gemacht. Vielleicht spielen wir Runden Call of Duty. Wer weiß, haben wir noch nie da. Herr Jager! Nimm's mit, das Klumpenpreis im Rücken. Ja, da kenn ich noch jemanden. Das is aber, merci. Vielen Dank an euch alle an dieser Stelle. Nimm's en Idee des Klump, i brauch jetzt a Beruhigungshalbe. Ich hoff natürlich, euch hat's gefallen. Lass dir dei Beruhigungshalbe schmecken, das hätt di kein Zehner jetzt am Schluss aussekosten müssen. Aber nicht die Schwerter kreuzen. Psst. Ja. Wir sehen uns spätestens am Montag um 8 und am Mittwoch um 8. Mir spielen mal Call of Duty. Am Montag oder am Mittwoch spielen wir. Ab in den Chat, wer hat Call of Duty Modern Warfare am PC? Wer hat's? Bitte mit einem, weiß ich nicht, Caps Lock Flap Flap in den Chat, damit ich's besser lesen kann. Ja, das neue COD ist echt geil. Ja, Multiplayer, da sind die Meinungen gespalten, es wird ziemlich viel gecampt, massiv viel. Dann bin ich mir auch nicht so hundertprozentig sicher, da fahren wir Flap Flap, Flap Flap. Ich mach einfach eins Ja und zwei Nein. Es stimmt, es gibt ja Crossplay. Egal, wer Call of Duty auf PlayStation, Xbox oder PC hat, wer's hat, flap, flap, flap. Hey, es sind doch eigentlich, Alter, wie viel haben denn das Spiel, Alter? Ja, es ist wieder fucking Call of Duty, ist eines der meistgekauften Spiele überhaupt. Aber gut. Ja, dann tät ich sagen, spielen wir Call of Duty. Dann kennts mal live begutachten, wie dermaßen schlecht ich in einem Shooter bin. Hab ich jetzt nicht bedacht, dass Crossplay geht. Da hab ich nicht drüber nachgedacht. Ja, man kann ja da 20er-Gruppen machen und dann kann man mit Sicherheit irgendwie gegeneinander spielen, oder? Das wird ja irgendwie gehen. Keine Ahnung, werde ich mich auseinandersetzen bis dahin. Und wenn, dann setzen wir uns im Stream damit auseinander. Ist ja wurscht. Montag oder Mittwoch, Ansage, Call of Duty. Muss auch einmal sein. Muss auch einfach einmal sein. So. So, überlegt euch aber gut, wer vorher eine große Fresse hat. Vielleicht bin ich nämlich doch nicht so schlecht. Dann hoffe ich, jahrelang, Ewigkeiten hab ich Call of Duty nur gekauft, bis Modern Warfare 3, glaub ich, nur wegen Multiplayer. Singleplayer hat mich nie interessiert. Viele sagen, ich spiel ja nur Multiplayer. Bitte tät's euch selber den Gefallen und spielt's den Singleplayer, weil's eines der besten, heftigsten und besten Singleplayer-Erlebnisse sind, die ich jemals gespielt hab. Und ich hab schon verfickt viel gespielt, ja? So. Freunde, es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Wie jedes Mal, tät mich natürlich freuen, wenn's ein Like da lasst, das ist das Allerwichtigste. Vielen herzlichen Dank an alle Donator, an alle neuen Mitgliedschaften, an alle alten Mitgliedschaften. Es sind nach wie vor so viele Leute monatelang schon in den Mitgliedschaften dabei. Ich hoffe, dass das nicht vergessen wird, sondern bewusst dabei bleiben wird. Vielen, vielen herzlichen Dank. Warte, wie hat's sonst gesagt? Ich ziehe meinen imaginären Hut. Herr Reisinger, vergelt's Gott nochmal. Jetzt bist oiwein nur du, was'n los mit dir? Was, ja, Gegenfrage. Ihr seid's immer nur da. Was ist los mit euch? Vielen herzlichen Dank an euch alle. Ihr wisst, na, wisst jetzt nicht, aber ich kann euch das nur mal wieder sagen. Es bedeutet mir sehr viel, dass so viel Leute immer noch zuschauen nach so langer Zeit. Ich hab immer befürchtet, es wird weniger, es stumpft ein wenig ab. Es ist immer dasselbe, bla bla bla, aber offensichtlich nicht. Vielen, vielen, vielen herzlichen Dank. Jetzt hören wir aber auf. 3 Stunden müssen gelangen. Haben wir heute eine ganze Stunde überzogen. Ja, schau mal auf die Uhr mal ein wenig. Hallo. Spinnst du ein wenig? Spinnst du ein wenig? Was soll ich sonst noch sagen? Vielen Dank an die Mods fürs Sauberhalten, die auch immer am Start sind, ohne dass ich einen Ton sagen muss jemals. Einen, null. Das läuft völlig von selber. Wer immer das von euch da untereinander beisammen hält, ich tippe mal auf den Smurf oder alle im gleichen Maße. Respekt, vielen, vielen herzlichen Dank. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben drücken. Wenn's euch nicht gefallen hat, Daumen nach oben drücken. Wenn's eine Ladung in der Hosen hast, Daumen nach oben drücken. Damit meine ich nicht. Weißt schon, was ich meine? Und jetzt schleichen Sie. Ich darf nicht mehr so laut schmatzen, sonst kommt Birgerin, die muss morgen arbeiten, die sticht mich an, Alter. Die sticht mich an. Und dann wird Birgerin zu Dolores, stell dir das vor. Wenn's irgendwann mitten in der Nacht schlafwandelt, mit dem Nachthemd durch die Wäschschicht geistert und ein Messer in der Hand hat, stell dir mal das vor, Alter. So. Jetzt wünsche ich euch eine gute Nacht. Haut euch eine, wir sehen uns spätestens am Montag um 8. Mit was, weiß ich noch nicht. Vielleicht Call of Duty oder nochmal zwischendrin mit was anderem. Das werden wir dann sehen. Jetzt haut euch eine und haut euch sauber eine. Habe Habediere.